төрүт сирибитэн мин уонна бүтүн аан дойду. Эн мин уонна мэҥэ халлаан эн мин уонна бүтүн киэҥ куйаар. Эн мин уонна төрүт сирибитэн мин уонна бүтүн аан дойду. Эн мин уонна мэҥэ халлаан эн мин уонна бүтүн киэҥ куйаар. Арасолга албас баҕар аран тохтон халлахпына биир түгэҥҥэ үтүрүйэн ыллахпына эрэнэбин эткин курдук мин доҕорум тиийэн кэлиэ уонна куруук чопчу суолу ыйан биэриэ Эн мин уонна төрүт сирибит эн мин уонна бүтүн аан дойду Эн мин уонна мэҥэ халлаан эн мин уонна бүтүн киэҥ куйаар Эн мин уонна төрүт сирибит эн мин уонна бүтүн аан дойду Эн мин уонна мэҥэ халлаан эн мин уонна бүтүн киэҥ куйаар Эн мин уонна төрүт сирибит эн мин уонна бүтүн аан дойду Эн мин уонна мэҥэ халлаан эн мин уонна бүтүн киэҥ куйаар Эн мин уонна төрүт сирибит эн мин уонна бүтүн аан дойду Эн мин уонна мэҥэ халлаан эн мин уонна бүтүн киэҥ куйаар Баҕарабын сырдык ыйан сана хоту туола турдун Эн тулаҕар дьоллоох олох туругурдун. Кэрэни кэрэхсээҥ, үтүөнүк сэтиҥ, сырдыгынан сыдьаайыҥ, үтүмэн үөрүүлээх үтүө күнүнэн күөх маай бырааһынньыгынан бука барыгытыгар үгүрү-сүгүрү итии истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ буолуохтун! Бүгүн ыам ыйын бастакы күнэ саас үлэ бырааһынньыга. Саха телевидениетыгар быһа эпииргэ бырааһынньыктааҕы биэриибитин күндү көрөөччүлэрбит үөрэн-көтөн туран саҕалыыбыт. Дорогие телезрители, сегодня особенный день. 1 мая отмечают во многих странах мира, но везде этот праздник непременно связан с темой труда и солидарности трудящихся. В нашей стране после Октябрьской революции праздник стал государственным и получил название День интернационала. А в 1972 году его переименовали в День международной солидарности трудящихся 1 мая. В современной России 1 мая стал праздником весны и труда. Он объединяет трудящихся по всей нашей необъятной стране. В этот день мы поздравляем наших близких, друзей и коллег. Ыам ыйын бастакы күнэ хас биирдии киһи өйүгэр-санаатыгар парад, оттон аҕам саастаах дьон биллэн турар бастакы аатырбыт демонстрациялары ахтар саныыр буолуохтаах. Онон бу күҥҥэ бука бары көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ бигэ туругу, үчүгэй настырыанньаны Баҕаран тураммыт бүгүҥҥү бырааһынньыктааҕы биэриибитин саҕалыыбыт. Уонна үгэс быһыытынан бүгүҥҥү быһа эпииргэ эһиэхэ эрэ анаан уопсастыба араас эйгэтиттэн туруу үлэһиттэр, Идэлээх сойуустар чилиэттэрэ кэлэннэр бэйэлэрин эҕэрдэлэрин тиэрдиэхтэрэ. Онон бүгүҥҥү анал биэриини хайаан даҕаны көтүппэккэ Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компанияны кытта бииргэ көрсүҥ диэн эһиэхэ ыҥырыыны тиэрдэбит уонна бүгүн ырыа-тойук дьиэрэйи өрөгөй талаан үксүө. Бука барыгытыгар бигэ туругу үөрүүнү баҕарабыт. Бу күн хас биирдии киһи үлэттэн дьоллонор, үөрэр-көтөр. Үлэ, үлэһит киһи бырааба, мэктиэтэ, көмүскэлэ бу уйаара-кэйээрэ биллибэт уһун, киэҥ өйдөбүл. Онтон бүгүҥҥү бырааһынньыктааҕы биэриибитигэр биһиги бастакы ыалдьыппытын кытта көрсөбүт. Ол курдук бүгүн биһиэхэ Саха Республикатын идэлээх союзтарын бэдэрээссийэтин бэрэссэдээтэлэ Николай Дегтярев ыалдьыттыыр. Николай Николаевич үтүө күнүнэн буолуохтун бастаан тураныттан бүгүҥҥү сырдык бырааһынньыгынан ис сүрэхтэн тахсар эҕэрдэбитин тиэрдэбит эйиэхэ. Онотон бу өр сылларга тэрилтэ үлэһиттэрин быраабын харааннаан көмүскээн кэллигит. Биллэн турар үлэ барыта уратылаах, онтон эһиги үлэҕит уратыта тугуй? Оттон бастатан туран мен бу Сахам сирин олохтоохторун барылын бу үлэ маай бырааһынньыгынан, саас бырааһынньыгынан итиитик истиник эҕэрдэлиибин. Оттон биһиги бу үлэһит дьон интэриэһин көмүскүүр сыаллаах уруктаах үлэлиибит. Кинилэр интэриэстэрин көмүскүүбүт. Билиги курдук оттон бу биһиги общественнай тэрилтэ буолабыт. Ол гынан баран бу аан бастакынан дойду үрдүнэн общественнай тэрилтэ туспа сокуоннаахпыт профсоюзтар тустарынан. Идэлээх союзтар тустарынан. Онон биһи үлэбит итеппитим курдук кинилэр көмүскэллэригэр, кинилэр интэриэстэригэр, онон үлэ быраабын көмүскэлигэр сытар. Онон биһиги бу кэлин кэмҥэ онтон федерация буолар бу быһыытынан бу социальное партнерство үс өрүттээх. Ол аата правительствоны кытта, үлэ биэрээччилэри кытта уонна профсоюзтар буолан онтон бииргэ үлэлээн кэллибит. Билэргэ курдук ааспыт сылга биһиги үс сылга биирдэ илии баттаһабыт, онкайбытын бу хаҥа договор баттаспыппыт. Биһиэнэ оттон бу социальнай көмүскэл өттө барыта хаалан иһэр. Эбиитин бу билэргэ курдук оттон дьоммутун сэргэбитин көмүскүүр гына бу специальная военная операция сылдьар дьоннорбутугар күүс-көмө буолар туһунан эбии бу соглашение эбии киирбиттэрэ. Хас биирдии тэрилтэҕэ өссө ыччат сэбиэтэ эмиэ үлэни таһынан көхтөөхтүк үлэлиирди. Бу кэлиҥҥи сылларга ситиһиилэргит, кыайыыларгыт туһунан көрөөччүлэрбитигэр асылдаһырдатыаххайын эрэ. Отон биһиэнэ биһи ыччаттарбыт уопсайа профсоюз членнэрин этэр буоллахпытына 37 бырыһыана бу ыччаттар буолаллар. Биһиги киэн туттааттыбыт, биһиги молодежнай сэбиэттэрбит, отон бастатан туран хас профсоюзтар аайы бааллар, ону тэҥэ бу Федерация молодежнай совета бар. Биһиги молодежнай совеппит олус активнай. Кинилэр онтон киэн туттатэбит, бу Дальнем Востоку почти биһиги оҕолорбут представляйдыыллар. Сыллата буолар стратегический резерв диэн бу ФНПР ыытар конкурсугар кытталлар ситиһиилээхтик. Маны таһынан бу агит бригадалар кэннэригэр эмиэ активно кытталлар. Онон самый главное диэн бу кинилэр билигин бу эдэр ыччат, үлэһит ыччат интэриэһин көмүскүүргэ турунулаахтык бэйэлэрин этиилэрин киллэрэллэр, оннонтон онно үлэни ыыталлар диэхпин баҕарабын. Аха. Быйыл 2024 сыл Российскай Федерацияҕа дьиэ кэргэн уонна бу Саха Өрөспүүбүлүкэтигэр оҕо саас сылларын биллэрилиннэ. Бу иитинэн бу үүммүт сыл эмиэ кэккэ элбэх тэрээһиннэрдээх саҕаламмыта буолуо. Эһиги тэрилтэҕитигэр хайдах саҕаланный бу сыл? Оннук быйыл онтон биһиэхэ биир уратыбыт диэн быйыл ФНПР Россия профсоюзтарын 12 съеһэ буолла. Онон итиннэ эттэхпинэ бу дьиэ кэргэни өйүүр үлэһит дьахталлары өйүүр сыаллаах-соруктаах анал бу резолюциялар ылыннылар. Онон биһиги ону олоххо киллэрэргэ оттон билигин үлэлэһиэхпит. Уонна үлэлээн сылдьабыт. Быйыл муус устар кулун тутар бэһис күнүгэр бу үлэһит дьон дьахталлар форумнарын ыыппыппыт. Онно бу дьиэ кэргэн боппуруостарын, үлэһит дьон боппуруостарын итиннэ элбэх ырытыы буолла. Үчүгэй элбэх этиилэр киирдилэр. Онон эмиэ олоххо киирэргэ бу тустаах былаас органтарын кытта, онон үлэни биэрээччилэри кытта эмиэ бииргэ үлэлэһиэхпит. Онтон бүгүн дьэ бырааһынньык күн. Бука бары сахабыт сиригэр субуотунньук, дьиэ ис-тас үлэтин, тиэргэни хомуйуу, ыраастаныы кэмэ буолуохтаах күнэ үүммүт. Онтон дьэ идэлээх союз үлэһиттэрэ, чилиэттэрэ бу күнү хайдах көрсөллөрүй? Оттон быйыл билэҕит демонстрация быйыл суох. Ол гынан баран бу профсоюзная акция дойду үрдүнэн барытынан ыытылла турар. Биһи элбэх конкурстары ыытабыт, онон биһи телеграм-каналбытыгар киирэн кыттын. Олус элбэх киһи уже үчүгэй баҕатык кытта сылдьаллар. Маны таһынан оттон биһиги бу үс өрүттээх комиссиябытыгар эмиэ бу үлэ дьон дьонун боппуруостарын туруорустубут. Оннотон өйөбүлү ыллабыт диэххэ наада. То сүрүн боппуруос ата биһиэнэ буоларын курдук хамнас боппуруостара буолаллар. Оннотон бу үлэ көмүскэлин боппуруостара. Онон ити вопрос биир бырааһынньык биһиэхэ кимиэхэ эрэ бырааһынньык, оттон биһиэхэ үлэ буоллаҕа дии. Онон үлэбитин дальше салгыы ыытабыт. Үлэни өрө тутуохха Оннук. этиннэн де. Онотон бүгүҥҥү бэлиэ күнүнэн бар дьоҥҥор биир идэлээхтэргэр уонна Сахабыт Өрөспүүбүлүкэтин бука бар олохтоохторугар эҕэрдэҕин тиэрдэргэр ыҥырабыт. Күндү Сахам сирин олохтоохторо, эһигитин барыгытын бу үлэ саас бырааһынньыгынан, оттон биһиэхэ бу үлэ дьоно түмсүүлээх күнүнэн итиитик истинник Саха Республикатын идэлээх союһун федерациятын тус бэйэм ааппыттан итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Баҕарабын биһиэхэ оттон самое главное дьоһуннаах үлэни, хамнаһы этэҥҥэ буолун, уонна бары бииргэ буолуоххайын, оччоҕуна биһиги иннибикит диэки республикабыт дойдубут сайдыытыгар бэйэбит үлэбитинэн-хамнаспытынан өссө төгүл күүс-көмө буолуохпут. Бырааһынньыгынан күндү доҕоттор! Махтал буолуохтун! Күндү көрөөччүлэр, онтон дьиэ кэргэн диэн хас биирдии омук бигэ тирэҕэ диэн урут-уруккаттан биһиэхэ этэн-этэн кэллилэр уонна бары даҕаны манна сөбүлэһэр буолуохтаахпыт. Быйыл дьиэ кэргэн сыла үүммүтэ ураты тоҕоостоох диэн санааҕа кэлэн турабыт. Онтон биһиги өрөспүүбүлүкэбитигэр олус диэн элбэх үлэ династиялара бааллар. Олортон биирдэстэрин кытта биһиги билсэбит Болтуновтар дьиэ кэргэн үлэ династияларын сыдьааннара биһиэхэ бүгүн кэллилэр. Дьэ, үтүө күнүнэн буолуохтун, бүгүҥҥү бырааһынньыгынан итии-истиҥ эҕэрдэ. Махтал. Үтүө сарсыарданан күндү ыалдьыттарбыт бүгүҥҥү бырааһынньыктааҕы күнүнэн эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Онтон дьэ эһиги дьиэ кэргэҥҥит туһунан билиһиннэрин эрэ. Хантан төрүттээххит, хантан сылдьаҕыт, туох дьарыктаах дьон буолаҕыт? Биһиги Усуйаана улууһун Хайыр нэһилиэгиттэн төрүттээхпит. Биһиги бу кэргэним Марина Кимовна Болтунова диэн, мин бэйэм Аполлон Николаевич Болтунов. Оттон биһиги бу культура эйгэтигэр үлэлээппит түөдэн саһыл буолла иккиэн. Уонна билигин эмиэ бу династия диэн тугу таарыйар буоллаххаттан уолбут эмиэ биһигини туйахпытын хатаран эмиэ үлэли хамсыы сылдьар эмиэ бу культура эйгэтигэр. Уостанан биһиги этэн аһыахпын баҕарабын биһиги бу культураҕа үлэлээппит уоса туохпут бу дьиэ кэргэн бииргэ төрөөбүттэрбит холобура мин бииргэ төрөөбүт эдьиий Монастырева Ирина Николаевна күтүөтүм Монастырева Василий Дмитриевич бииргэ төрөөбүт быраатым Болтунов Герман Николаевич барыттан туохтаан аҕан таһаардахха да 178 сыл стажтаах буолабыт. Барыттан эмиэ культура эйгэтэ үлэлээн киносет культура эйгэтигэр үлэлээн кэл. Да биһиги салгыы үлэлии иһиллэбит. Ол тугу эйгэни Аттаагыттан биһиги бэйэбит үс уолаттардаахпыт. Ол ити биһиги туйахпытын хатара сылдьар Аполлон Аполлонович ортоку уол буолар. Улахан уолбут Анатолий Аполлонович диэн уонна кыра уолбут Николай Аполлонович диэн. Онтон маннык дииллэр дии өссө бу култуура эйгэтигэр үлэлиир киһи хаһан даҕаны кырдьыбат, куруук сырдыгынан эрэ сыдьаайа сылдьар дииллэр. Бу манна туох диэн санаалааххыт? Атаннык культура эйгэтигэр үлэлииллэртэн биһигиттэн би сааһырдыбыт деген диэбэппит, биһиги эдэрдэргит үлэлэһэбит. Олура олинта бэйэбит таанаттан бу туохпут ыйталар биһиги биһи сааспытын ыйттахтарынаттан сорохтор тохтууллар. Хайда бу маннык биһиги бэйэтин тутта сылдьаҕыт диэн. Соһуйаллара да бу. Биһиги төһө алтан тахсалаах булларбыт даҕаны. Онон биһиги культура сылдьар киһи хаһан баарар туох эдэр көрүҥнээх онотон хоту дьоннору буолар бубутан эмиэтэн этиэх барабын. Уһук хоту сиргэ күн бүгүн култуура эйгэтэ төһө таһаарыылаахтык үлэлии турарый, чуолаан бу Усуйаан улууһугар? Усуйаан улууһугартан мин биһиги Усуйаана улууһугар иккиэн управление культуратыгар мин культура управлениетын салайааччытынабын. Бу кэргэним Марина Кимовна культура управлениетын методическай отделыгар сүрүннүүр специалист буолар. Культураны салайбытым уонта тахса сыл буолла. Оттон, конечно, бу сылларгаттан биһиги элбэх үлэни ыыттыбыт. Баһаам элбэх үлэни бардылар диэхпин баҕарабын. Ол курдук оттон биһиги бу региональнай бырааһынньыктарга да буоллун, олоҥхо ыһыахтарга да буоллун куруук кыттабыт, кыайыбыт. Ону кытта биһиги улуус оройуоннаах культуратын коллективтара эмиэ араас таһымнаах всероссийскай буоллун, международнай буоллун, региональнай буоллун, оройуоннай буоллун инник туохтарга үрдүк таһымнаахтык кытталлар, элбэх достижениены аҕалаллар. Ата Мария Кимовна, бу биир эйгэҕэ үлэлиир дьиэ кэргэннээххит дии. Онуоха бу маннык эйгэҕэ сылдьар оҕолору иитэр даҕаны, кэргэттэргит да кытта дьиэ кэргэҥҥитигэр хайдах бу маны биир үлэни тутан олороҕутуй диэн. Ыарахан буолбатаҕа буолуо да? Куруук биир эйгэҕэ сылдьар, дьиэҕэ эмиэ биир эйгэлээх. Дьиэҕэ уонна үлэҕэ биир эйгэҕэ үлэлиир диэн бу культура үлэһиттэригэр бэйэбит бииргэ ситимнээх буоламмыт бэйэбитин өйөһөбүт, бу культура үлэтигэр өрө тутабыт. Уолбут даҕаны, орто уолбут Аполлон Аполлонович эмиэ кэргэнин кытта Руслана Андреевнаны кытта эмиэ культураҕа үлэлииллэр. Онон биһиги оҕолорбут бары культура эйгэтигэр улааппыт оҕолор. Биһиги бу урут аҕон сылларгаттан үлэлиир дэхпитинэ оҕолорбут кыра эрдэхтэриттэн кулуупка улааппыт оҕолор буолаллар ол. Кыра эрдэхтэриттэн. Онон кулууп үлэтин улаханнык сүдү билэллэр. Кулууп олох туспа эпикэ диэри турукка киллэрэрдии киһини олох кыра эрдэҕиттэн уонна кырдьык маны курдук култуура эйгэтэ өрүү даҕаны Сахабыт сиригэр сайдыылаах буоллун диэн биһиги ис сүрэхтэн баҕарабыт. Уонна оттон түгэнинэн туһанан бүгүҥҥү Күөх Маай сырдык бырааһынньыгынан бэйэҕит биир дойдулаахтаргытыгар итиэннэ биир идэлээхтэргитигэр эҕэрдэҕитин тиэрдиҥ диэн эһиэхэ ыҥырыбытын тиэрдибит. Күндү биир дойдулаахтарым уонна Саха сирин олохтоохторо биһиги бу дьиэ Болтунута дьиэ кэргэннэрин аатыттан бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн бырааһынньыгынан Күөх Маай бырааһынньыгынан үлэ бырааһынньыгынан итини истиҥник эҕэрдэлиибитин көҥүллээҥ. Баҕарабыт бары үчүгэйи, бары эйэни, үтүөнү, кэрэни. Ыалдьыттарбыт бүгүҥҥү бырааһынньыгынан өссө төгүл эҕэрдэлиибит. Өссө даҕаны дьиэ дьиэ кэргэҥҥитигэр дьолу, саргыны баҕарабыт. Махтал. Махтал. Онтон күндү көрөөччүлэрбит Саха Республикатын Ил Дархана Айсен Сергеевич Николаев быйыл республикабытыгар оҕо саас сылын биллэрбитэ. Онтон оҕо диэн бу биһиги олохпут, биһиги дойдубут сибэккилэрэ буоллахтара дии. Уонна биһиги инникибит буолар. Сиһилии кэлэр сюжетка көрүөҕүҥ. Дорогие дети, родители, уважаемые якутяне, от имени дирекции Года детства в Республике Саха-Якутия горячо и сердечно поздравляем вас с праздником весны и труда 1 мая. Мы рады вам сообщить, что в преддверии первомайских праздников мы запускаем новые проекты, такие как конкурс республиканский среди юных корреспондентов «Загляни в мой гаджет», также республиканский конкурс для среди дошкольников «Детвора», «Дети», «Радость» и «Творчество». Также в преддверии первомайских праздников мы проводим флешмоб по муниципальным районам и городским округам. Спасибо деду за победу и дети, год детства шагает по Якутии. Поздравляю еще раз всех с 1 мая. Счастья, радости желаю. Каждый день пусть будет крут. Пусть любимым будет труд. Күндү Саха сирин дьоно-сэргэтэ, таптыыр оҕолорбут, эһигини бүгүҥҥү күөх маай бырааһынньыгынан Кэскил оҕо бэчээтин кыһатын аатыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Оҕо сылыгар буоларын курдук биһиги республикабытыгар сүрдээх элбэх тэрээһиннэр ыытыллаллар. Ол курдук быйыл биһиги тэрилтэбит оҕолорго аналлаах Саас диэн мобильнай сыһыарыыны оҥорон таһаарыаҕа. Эһиги Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр компания уонна Оҕо сылын дирекциятын кытта биһиги ыытар конкурспутугар кэлэр үлэлэри сарсыарда чэппиэр аайы көрөн дуоһуйаргытыгар ыҥырабыт. Бу эһиги оҕолоргут, оҕолор бэйэлэрэ оҥорор үлэлэрин уонна кинилэр интэриэстэрин эһиги олоххутугар ыкса буоллун диэн биһиги бэлэх уунабыт. Бу биэриилэр сыл бүтүөр диэри хас чэппиэр аайы эфиргэ тахыахтара. Ону сэргэ билиҥҥи үйэҕэ хаһан даҕаны солбуллубат уонна оҕо ааҕар, анаарар дьоҕурун сайыннарар биһиги таһаарар журналларбыт, хаһыаттарбыт эһиги хас биирдиигит дьиэҕитигэр тиийэригэр баҕарабын. Өссө төгүл бырааһынньыгынан күндү Сахам сирин дьоно! Туругурдун күөх маай! Ура! Оҕо саас, дьоллоох саас! С чего начинается Родина? С картинки в твоем букваре, С хороших и верных товарищей, Живущих в соседнем дворе. А может, она начинается С той песни, что пела нам мать, С того, что в любых испытаниях У нас никому не отнять. С чего начинается Родина? Заветной скамьи у ворот, С той самой березки, что по поле Под ветром склоняясь растет. А может, она начинается С весенней запевки скворца, И с этой дороги проселочной, Которой не видно конца. С чего начинается Родина? С окошек горящих вдали, Со старой отцовской буденовки, Что где-то в шкафу мы нашли. А может, она начинается со стука вагонных колес И взгляды, которые в юности ты ей в своем сердце принес. С чего начинается Родина? С чего начинается Родина? С чего начинается Родина? Саха Республикатын народнай артыыстара Екатерина Алексей Егоровтар салайар сырдык сүүрээн оҕолорун толорууларыгар наһаа үчүгэй ырыаны истэн аастыбыт. Күндү көрөөччүлэр, онтон биһиги салгыы эһиэхэ эпиирбитин билиһиннэрэбит. Үөһээ Бүлүүтээҕи Иван Седалищев аатынан дьиэ кэргэҥҥэ иитиигэ көмөнү оҥорор кииҥҥэ Евдокия Георгиевна Иванова поварынан үлэлээбитэ номнуо түөрдүн сыл буолбут. Евдокия Георгиевна күн бүгүҥҥэ диэри сарсыарда хара сарсыардаттан үлэтигэр кэлэн, көрүүтэ суох хаалбыт оҕолорго сымнаҕас илиитинэн, тотоойу аһынан күндүлүүр, маанылыыр. Онтон бу сарсыарда күндү көрөөччүлэрбит эһиэхэ Евдокия Георгиевна туһунан бэлэмнээбит сюжеппытын көрдөрөбүт. Үөһээ Бүлүүтээҕи Иван Седалищев аатынан дьиэ кэргэҥҥэ иитиигэ көмөнү оҥорор кииҥҥэ Евдокия Георгиевна Иванова поварынан үлэлээбитэ номнуо 40 сыл буолбут. Бу күҥҥэ диэри көрүүтэ суох хаалбыт оҕолору сымнаҕас илиитинэн астаабыт тотоойу аһынан күндүлүүр. Быйыл кини Үлэ киһитэ бырайыакка кыттан бастыҥ ааты ылла. Үлэ киһитэ диэн маннык күрэх баар, ол онно эн кыттар олох толору бырааптаабыккын диэбитэ. Ону истэн бараннан отубу мин тэрилтэм дьонноро үлэһиттэрэ туох баар докумуонун бартын оҥорон, хас сылтан хас сылгытын тугу үлэлээбиппин иһин бартын оҥороннор, фотографиябын иһин бартын ыланнар иһин ити бэлэмнээбиттэрэ. Дириҥ өйдөөх, элбэх талааннаах, бириэмэни кытта тэҥҥэ сайда турар үлэһити сыаналыыллар, үрдүктүк туталлар. Активная позиция үлэһит кини куруук профком чилиэнэ буолааччы. Уонна туох баар общественнай мероприятие батыр кыттар. Бэйэтэ дьаха үчүгэй идеялаах, бэйэтэ хоһоон суруйар, бэйэтэ өттүттэн идеялар киллэрэн. Кини куруук оҕолорго мастер-класс оҥорор. Үлэ киһитэ бырайыакка кыттарыгар бииргэ үлэлиир коллегалара сүүрэн-көтөн көмөлөстүлэр, өйөөтүлэр. Идэтин таптыыр, үлэттэн дьоллонор буолан Евдокия Георгиевна тулалыыр дьонугар үтүө холобур буолар. Урут уруһуйдуур этэ, аны билигин кумааҕынан кырыйыыга үчүгэй баатык оҥорорго икки сылын дьарыктанан дьэ биһиги хас бырааһынньык аайы кухнятын киэргэтэр, үчүгэй баайытык оҥорор. Ону көрө-көрөбүт үөрэбит. Спортсменка билиҥҥэ дылы тэрилтэлэр кардыларын күрэххэ волейболга кыттыһа сылдьар, хомусчут бастыҥа, тотоойу минньигэс аһын аһатар буолан биһи оҕолорбут эмиэ Евдокия Георгиевна курдук повар идэтин баһылаан үлэлии сылдьаллар, сорохтор өссө үөрэнэ сылдьаллар. Евдокия Георгиевна үтүө сыһыанынан сүрэхтэри сүүйэр сатабыллаах, чордонтон тахса сыл бэриниилээх үлэтин иһин дьон махталын уонна убаастабылын тутар, үйэлэргэ кэпсэнэр үлэ киһитэ. Убаастабыллаах Саха сирин олохтоохторо, эһигини бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн, өрөгөйдөөх үлэ маай бырааһынньыгынан Үөһээ Бүлүү олохтоохторун аатыттан, бэйэм үлэлиир тэрилтэм аатыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Өрөгөйдөөх күҥҥэ Маай бырааһынньыга эйэни аҕаллын. Үөһэ халлааммыт сырдык буоллун. Барыгытыгар доруобуйаны, этэҥҥэ буолууну баҕарабын. Уруй айхал, ура, ура, ура. Дойдум үлэһит дьоно эрдэ туран бараллара, үлэттэн сылайбакка үлэ үөһүгэр түһэллэрэ. Тымныы кыһыҥҥа дьыбарга үлэни өрө туталлара, хаампыт ыллык суолларгыт хаалбыттар күлүк бэлиэлэр. Кууран хатан хаалбыттар чэрдийбит илиилэр, дойду туһугар үлэлээн үлэни кыайбыттара. Дойдум үлэһит дьонугар албан аат буоллун, үлэ олоҕу сирдиир үлэ дьоно дьоллоохтор. Түүн халатта анньаллар, хорсун быһыылап бастыҥнар, махталы хайҕалы ылаллар, маанылаах алгыы туталлар. Эмтиир быһыы суолталаах, биһиги үлэбит түмүктээх, элбэх сылаалаах сүрүлээх, эрэлбит биһиэнэ улахан, эйэҕэс бэйэбит мичэрдэн, элэккэй сыһыаны бэлэхтэн. Эрэйи моһуогу кыайаммыт, эҕэрдэ бастыҥын ылыахпыт. Эмтиир быһыы суолталаах, биһиги үлэбит түмүктээх, элбэх сылаалаах сүрүлээх, эрэлбит биһиэнэ улахан. Турукпутун тургутаҥҥыт, дьаҥ дьайбытын утарылаһаҕыт. Чэгиэн буолар туһугар ыар санааны үллэстэҕит. Эмтиир быһыы суолталаах, биһиги үлэбит түмүктээх, элбэх сылаалаах сүрүлээх, эрэлбит биһиэнэ улахан. Элбэх сылаалаах сүрүлээх, эрэлбит биһиэнэ улахан. Эрэлбит биһиэнэ улахан. И нас замечательной песней в этот праздничный эфир порадовал ансамбль, вокальный ансамбль «Призвание». А мы рады вам представить наших замечательных гостей. Это Ольга Викторовна Татаринова, главный врач Республиканской клинической больницы номер 3, а также Евдокия Богдашина Алексеевна, председатель первичной профсоюзной организации клинической больницы номер 3. Ольга Викторовна, с праздником! С праздником! С праздником! Как бы вы хотели сегодня, в этот праздничный день, поздравить жителей республики? Уважаемые кутяне, дорогие наши соотечественники, от имени нашей Республиканской клинической больницы номер 3 мы с огромной радостью поздравляем вас с праздником весны и труда. Первомай – это солидарность, это сплоченность, это гордость за свои достижения и достижения нашей любимой Родины. Пусть все меняется в этом мире, но неизменными остаются ценности – мир, труд и весна. Я желаю каждому из вас с энтузиазмом, вдохновением, с жаждой успехов отдаваться своей любимой работе, неизменно и непременно воплощать все свои планы, все свои мечты в жизнь. Желаю вам всем жить счастливо, любить, верить, трудиться и радоваться каждому новому дню. Мирного и созидательного труда вам, ну и, конечно же, доброго здоровья. Евдокия Алексеевна, ну кому, как не вам, да, сегодня сказать, обратиться как к председателю первичной профсоюзной организации, пожалуйста. Пусть в этот прекрасный праздник 1 мая вы, как никогда, хотела, чтобы вы были способны на все. Желаю вам приятнейших успехов, достатка и возможностей. Желаю вам счастья, здоровья. С праздником! Ура! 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 Спасибо нашим ангелам в белых халатах. С праздником! Уважаемые жители Республики Саха-Якутия, от лица профсоюзной молодежи мы поздравляем вас с 1 мая, праздником весны и труда. Желаю, чтобы ваш достойный труд был гарантией благополучия вашей семьи и развития нашей страны. Желаю, чтобы ваши труды приносили вам желаемые результаты и плоды. Всем добра, мира, процветания и успехов. С 1 мая! Үлэ киһини киэргэтэр, үлэлээх киһи дьоллоох. Үгэс курдук, Саха Республикатын Ил Дархана Айсен Сергеевич Николаев үлэһит дьоҥҥо хас сылын аайы ааттаах үчүгэй бириэмийэни олохтуур уонна наҕараадалыыр. Күн бэҕэһээ Айсен Сергеевич Николаев республикабыт туруу үлэһит дьонун бука барыбытыгар холобур буолар дьону эҕэрдэлээтэ уонна өссө инникитин даҕаны кинилэргэ ситиһиини баҕарда. Бүгүн ол наҕарааданы туппут дьон, үөрбүт-көппүт дьон бүгүҥҥү биһиги студиябыт ыалдьыттара буолаллар. Дьол курдук биһиэхэ Семен Егоров, Дмитрий Саввин, Мавра Смирникова уонна Иван Алексеев киирэн кэллилэр. Бу сырдык устуудьуйаҕа үтүө күнүнэн итии сиҥэҕэрдэ буолуохтун. Үтүө күнүнэн. Үтүө ассыартынан күндү ыалдьыттарбыт. Дьэ, бастатан туран мин кэпсэтиини Дмитрий Гаврильевичтан хаҕалыахпын баҕарабын. Дьээн уһук хоту оройуонтан кэллиҥ быһалаах. Чи, дьэ, маннык курдук үрдүк наҕараадаҕа тиксэр хайдах эбитий, бэйэҕэр төһө соһуччу этэй? На хаамай дьоллоох күн диэххэ наада. Хойутаан да буоллар Ил Дархан Айсен Сергеевич төттөрүтүнэн бэйэтэ личный награда, награда биэрбитигэр наһаа улаханнык махтанабын, на үөрдүм. Отол хойутааһын туох буолла? Убаастабыллаах биричиинэ буоллаҕа дии, били сүбүрүйтэ Айылҕа биһиэхэ буурҕа буолбута, өр баҕайы халыҥ хаар түспүтэ. Чуолаан ханнык улуускунуй? Абый улууһун Ураһалаах нэһилиэгин олохтооҕо. Туох идэлээххиний? Мин идэм тыа хаһаайыстыбатын кытта сибээстээх, тыаны кытта балыксыт, основной таптыыр, сөбүлүүр тугум идэм. Бэйэм Ягысханы технолог тыа хаһаайыстыбатын продукциятын бүтэрбитим. Онтон Мавра Петровна биһиги компаниябытыгар отуттан тахса сыл үлэлээтэ. Бу монтаж режиссерынан. Онтон дьэ кини оҥорбут биэриилэрин, бырайыактарын биһиги көрөөччүлэрбит олуһун диэн биһирээн көрөллөр, истэллэр. Онон Мавра Петровнаҕа сыралаах үлэн сыаналаммытынан өссө төгүл истин эҕэрдэбитин тиэрдэбит бу күөх экран нөҥүө. Онтон дьэ эн бастакы үлэн күнүн, бастакы үлэн кэмэ хайдах саҕаламмытын кылгастык маннык ахтан-санаан ылыаххын сөп дуо? Мин 1996 сылга манна ааманнай боруога атыылаабытым. Бастаан бэйэм идэбинэн сибээс инженерэ буоларым быһыытынан манна телефонная станция диэн баар этэ, оччолорго тэрилтэлэргэ барыларыгар внутренняя сибээс диэн дии. Онно үлэҕэ киирбитим. Онтон аҕыйах бириэмэ буолан бараннар видеомагнитная запись диэн отдел вакансия таҕыста биһиэхэ үлэлии кэлэҕин дуо диэбиттэрэ. Ол күнтэн ыла мин бу передачалары таҥар, оҥорор туохха үлэлии сылдьабын. Вот. Ол сыллартан оччолорго биһиэхэ барыта аналоговай телевидение буолан, кассеталарга уһуллар, кассеталарынан барыта монтаж тириэр буоллахпытчы улахан маннык пульт баар этэ, барыта кнопка. Билигин буоллаҕына цифровой телевидение биһи көһөммүт биһиэнэ барыта компьютерга, компьютеризация бардаҕа дии. Ол гынан баран таҥар, оҥорор функциябыт барыта иһин биир урукку курдук. Гуман туох саҥаттан саҥаны иһин биир билэн иһэбит, үлэм наһаа интэриэһинэй, элбэх киһини кытта алтыһабын. Биһи үлэбит барыта коллективнай, оператор устарыттан редактор, режиссер толкуйунан, саҥаны киллэриитинэн барытын кэлэн бу именно режиссер монтажа ол устан толкуйдаан кэлбиттэрин эттэхтэринэ барытын туохтаан биһиги оҥорон, таҥаан, киэргэтэн олох эфиргэ таһаарыахтаахпытчы. Онтон бүтэһик туга биһиэхэ звукорежиссердарбыт бааллар. Онон биһи үлэбит барыта олох коллективнай, элбэх киһи үлэтин түмүгэ дии саныыбын. Улахан сыралаах үлэ кырдьыкти. Онон бу маннык наҕараадаҕа тиксибит дьон кырдьык үлэлэрэ барыта сыаналаммытынан биһиги наһаа үөрэбит астынабыт. Онтон Иван Данилович, бу күҥҥэ, бу кэмҥэ, уопсанан бу Күөх Маай бырааһынньыгын хайдах көрсөр идэлээххитий эһиги бэйэҕит үлэҕитигэр? Дорооболорун. Ата биһиги коллективпытын кытта обычно хороҕор урут парад эҥин буолааччы, бары мунньустаммыт парадына хаамааччыбыт, арас кэнсиэртэргэ кыттааччыбыт эҥин. Уонна бары коллектив буолан дьоннорбутун кытта туохха айылҕа атаххан шашлык иһин хайачы оонньуучу айыбытын оннук гынан биримитин үчүдүк ардааччыбыт. Ханнык хайысхаттан, ханнык идэттэн кэллигитий? Мен Өлөөнтөн ыдьабын, ГУП ЖКХ Леневский филиалга ыдьабын, мастер участка. Сүрдээх бу нэһилиэнньэҕэ уопсастыбаҕа тоҕоостоох уонна наһаа көдьүүстээх идэти бу олох-дьаһах хаһаайыстыбата. Онтон дьэ бүгүн биһиэхэ Семен Егоров кэлэн турар үтүө күнүнэн буолуохтун. Үтүө күнүнэн буллун Дьэ уонна бүгүҥкү кэрэ күнүнэн бэйэҥ биир идэлээхтэргэр бар дьоҥҥор эҕэрдэҕин истэбит. Олус бэҕэһээ олус долгуйуулаах түгэн ааспыта. Бары награда ылан долгуйан Бу түгэнинэн туһанан эҕэрдэлиэм этэ күндү республикам олохтоохторун бу үлэ үлэ эйэ маай бырааһынньыгынан туох баар доруобуйаны үлэни өрө тутар дьоҥҥо вот уһун олоҕу чөл чөл олоҕу вот оннук. Семен Егоров көрөөччүлэрбитигэр сырдатабыт кини бизоннары иитэр уонна оттон бизоннар аҕалара буолар. Норуокка инник диэн ааттыыллар. Онон оннук дьарыктаах киһинэн биһиги киэн туттабыт уонна Сахабыт Республиката тыатын хаһаайыстыбата өссө даҕаны сайда турарыгар баҕарабыт. Бизоннар тустарынан олох ыйытыахпын баҕарабын. Бизоннарбыт туруктара хайдаҕый күн бүгүн? Күн күн бүгүн элбээн иһэллэр. Манна республикаҕа үс бизонарийдаахпыт. Уус Буотума бизонарий 2006 сыллаха аһыллыбыта. Биһиги бастакы бизонарий буолар. Онтон 2009 сыллаха Тыымпынай бизонарий аһыллар. Онтон Сунтаарга эмиэ аһыллыбыта Кэппэндээйигэ. Горнайга эмиэ бар. Уопсайынан төбө тахсаан аһылаайы элбиир. Вот, үс сүүсчэкэ төбө булла. Билигин барыта. Билигин бу муус устары төрүөх кэмэ, дьэ, бизоннар төрөөн эрэллэр. Дьэ кырдьык даҕаны олус диэн ыарахан уонна бу бизон эйгэтигэр бизоннары иитэр дьоҥҥо бэйэн баҕа санааҕын бу сарсыарда истибиттэрэ буолуо. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги бу үлэ киһитэ буолбут дьоммутугар, үлэни өрө тутар дьоммутугар, холобур буолар дьоммутугар өссө төгүл эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Онон үлэҕит өссө даҕаны таһаарыылаах буоллун, ситиһиилээх буоллун. Онон биһиги бу үлэ дьонуттан бар дьонноругар, биир идэлээхтэригэр эҕэрдэ тиэрдэллэригэр көрдөһүө этибит. Онон бу эһигиттэн аҕалыахха дии бастаан. Ата мин бу бииргэ үлэлиир коллегаларбын уонна бу туох республика Өлөөн районун олохтоохторун бу кэлэн маай үлэ бырааһынньыгынан кэлбит бырааһынньыгынан итити истинник эҕэрдэлиибин барыларга уонна барыта кинилэр олохторугар туох дии кэргэннэр үлэлэригэр барытан улахан ситиһии буоллун уонна бары үчүгдик олохпут үчүгдик олохпут үчүгдик барыта хайдан эрэр ол иһин буоллаҕына барыта бары иннигэр барытыгар үчүгэйи баҕарабын Дмитрий Гаврильевич, пожалуйста. Мин баҕарыам этэ абый олохтоохторут ааттарыттан республика олохтоохторугар маай бырааһынньыгынан ветераннары үлэнэн дуоһуйуу үлэннэн тугу баҕарыам этэ дьолу доруобуйаны уһун өссө даҕаны үлэ дьонун чиэстии турдуннар. Онтон биһиги бүгүҥҥү эҕэрдэбитин Мавра Петровнатынан түмүктүөххэ баһаалыста. Бары биир идэлээхтэрбин, аймахтарбын, чугас дьоммун барыларын бүгүҥҥү үлэ саас бырааһынньыгынан итиитик истинник эҕэрдэлэбин, эҕэрдэлиибин. Баҕарабын кытаанах доруобуйаны, ситиһиилэри уонна дьолу. Наһаа үчүгэй. Үлэ сыаналанара үрдүккэ кынаттыыр. Онон күндү дьоммутугар эһиэхэ инникитин үүнэ-сайда, үлэлии-хамсыы сылдьаргытыгар уонна чөл туругу баҕарабыт. Үлэни өрө тутуоҕуҥ, салгыы кылгас угуйукка барабыт, ол кэннэ көрсүөхпүт. Жилой квартал «Ленские высоты». Благоустроенная набережная протяженностью более одного километра. Дома бизнес-класса, теплый паркинг, в который можно спуститься на лифте, четыре детских сада и две школы. Отдел продаж 255-522. Работаем без выходных. Звоните. Алмаза Набара акционерное общество үлэҕэ ыҥырар. Автоэлектрик, суол техникатын өрөмүөннүүр слесарь, токарь, СД категориялаах суоппардар, 25 тоннаттан үөһэ автокран машиниһа, электрогазосварщик, повар, санитарный гигиена специалиһэ, хайа маастара, ахсыс разрядтаах бульдозерист, БелАЗ суоппара, автогрейдер машиниһа, инсинератор оператора, энергетик, электрослесарь. Сиһилии билсэргэ аҕыс төрдөн 1 12, төрдөн 9 6 13 00, аҕыс 9 сүүрбэ 4 160 6 11 нөмерге эрийиҥ. Фабрика Сардана – это место, где вы сможете найти свой уникальный стиль. Будьте неповторимы вместе с нами. Ждем вас по адресу улица Полины Осипенко, 8, дробь 1 и Кирова, 7. Компании АДК требуются водители самосвала для перевозки горной массы. Полный соцпакет. Зарплата от 150 тысяч рублей в месяц. 8 965 994 99 24. Варикоза нет в Якутске. Все майские праздники прием флеболога с УЗИ вен обеих ног 990 рублей. Звоните 319 019. Сахам сирин ытык-мааны олохтоохторо, ыалдьыттара, эһигини күөх сайын иһэринэн эҕэрдэлиибит уонна ыһыахха кэтэр бары дьиэ кэргэҥҥэ сөптөөх таҥастары атыыга таһаардыбыт. Сахалыы бастыҥ таҥас, иис, уус харыстас. Силуэт атыы-эргиэн дьиэтигэр бастакы этээскэ кэтэһэбит. Ваше благородие, госпожа разлука, Мне с тобою холодно, вот какая штука. Письмецо в конверте, погоди, не рви. Не везет мне в смерти, повезет в любви. Письмецо в конверте, погоди, не рви. Не везет мне в смерти, повезет в любви. Ваше благородие, госпожа чужбина, Жарко обнимала ты, да только не любила. Шел Хочу отметить, что у нас, да, не только профессионалы, да, свое дело работают, но и очень талантливые люди. У нас вот, да, творческие и талантливые люди. Я и сам время от времени люблю и на гитаре сыграть, и на фортепиано, и так время от времени и поют, можно сказать, да. И поэтому тут, да, хочу отметить, что все наши авиаторы очень талантливые и творческие люди, и сами пишут, и сами поют, и играют на различных музыкальных инструментах. Да, у нас и вот ансамбль «Взлет», он уже сформирован у нас давно, такой костяк, и коллеги нас всегда выручают на юбилейных мероприятиях, на каких-то вот торжествах. Это, ну, я считаю, замечательно. У нас и в полярных авиалиниях хорошие творческие люди работают. Я еще раз отмечу, это и притом профессионалы очень высокого уровня. Алексей Николаевич, благодарим вас и ваших коллег с этим замечательным поздравлением в этот праздничный день. Спасибо за мир, за авиацию и за гидрометеослужбу. Ура! Ура! Уһун киин балыыһатын акушер-гинеколога Российскай Федерация Саха Өрөспүүбүлүкэтин доруобуйатын харыстабылын туйгуна үрдүкү категориялаах быраас Евдокия Долгунова төрдүнчэ сыл талан ылбыт идэтигэр бэриниилээхтик үлэлии-хамсыы сылдьар. Өссө Евдокия Степановна эдэр ийэлэргэ, дьиэ кэргэттэргэ анаан үгүс бырайыактары олохтуур. Ол курдук, бу Сандал дьиэ кэргэнинэн бииргэ төрөөһүн бырайыага буоллун, оҕону ийэ үүтүнэн аһатыы программалара эмиэ бу күҥҥэ диэри ситиһиилээхтик үлэлии тураллар. Ол туһунан кэлэр материалга. Российскай Федерация Саха Республикатын доруобуйатын харыстабылын туйгуна үрдүкү категориялаах быраас Амматааҕы төрүүр дьиэ сэбиэдиссэйэ Евдокия Долгунова ааспыт сылга Ил Дархан Айсен Николаев олохтообут үлэ киһитэ диэн анал бириэмийэ лауреатынан ааттаммыта. Евдокия Степановна ийэ уонна оҕо олохторун быыһыыр, өрүһүйэр туһугар туох баар билиитин-көрүүтүн, сыратын ууран туран үлэлээбитэ түөрдэнчэ сыл буолла. Аан бастаан мин профессиябын таларбар мин оҕо бырааһа буолуохпун наһаа баҕарар этим. Ол гынан баран мин били Намга, бэйэм Намтан төрүттээхпин дии, ол Намга сылдьаммын саҥа төрөөбүт саҥа төрөөбүт оҕону, ийэ үөрүтүн, мичээрин көрөн бараммын бу мин профессиям манна сытар эбит диэмин, оҕоҕо чугас диэмин ол иһин талбытым акушер-гинекологынан. Биһиги профессиябыт буоллаҕына улахан билиини ирдиир. Тоҕо эн икки киһи олоҕор эппиэттиир буоллаҕын дии. Үлэ үлэҕэ дьол буоллаа дии. Үлэлиир киһи дьоллоох. Мин вообще маннык дьонум маннык ииппиттэр бэйэлэр үлэһит дьоннор этилэр. Ол иһин биһигин оннук до конца үлэлииргэ ымбыдьыһан тантыһан туран олох үлэлииргэ диэн. Үлэлиир эрэ буоллаххына тугу эрэ ситиһэҕин. Амматааҕы балыыһа төрүүр дьиэтэ 2017 сыллаахтан бүтүн аан дойдутааҕы «Больница доброжелательная к ребенку» бырайыакка үлэлэрин көмүскээн, бу ааты ылары ситиспиттэрэ. Итиэннэ оҕону ийэ үүтүнэн аһатыы инники көлүөнэ доруобуйатын тирэҕэ диэн санаанан салайтаран, бу хайысхаҕа үгүс үлэни тэрийэллэр. Биһи оройуоммутугар оҕом тэрээһинин бырыһыана үрдүк. До года холоро 75 бырыһыан. Ити улахан баай көрдөрүү. Бу буоллаҕына 10 сыл анараа өттүгэр 32 эрэ бырыһыан этэ. Уонна оҕо ийэтин үүтүн эмэригэр кини саамай били ийэ эйэҕэһин доброта диэххэ диэбит да дии. Туох баар ону сүмэһинин иммунитет иммунитет клеткаларын бартан ол мааматыттан ылар буоллаҕа дьыбыт да дьэ ол иһин обязательно оҕо эмтэриэхтээх. Бу тула өйдөтүү, сырдатыы үлэтин күүскэ ыытан, эдэр ийэ төрүүр дьиэттэн тахсарыгар 100% оҕотун эмтэрэр кыахтаах тахсар. Бастакы оҕом манна төрөөбүтүм. Онтон бу иккис оҕобор киирэн сылдьабын. Уонна оҕобун бэйэм эмтэрбитим. Бу хойкааҥҥа ыла балтараатыгар ыла детсадка барыаҕар ыла эмтэрбитим. Видеолары көрөн үөрэнэбит, онно чабай кинигэлэр бааллар, ол кинигэлэр эмиэ көрөн үөрэнэбит. Онно чабайтык советтыыллар, хайдах эмтэрэргэ, оҕону хайдах көрөргө. Маны тэҥэ улаатан эрэр кыргыттарга, эдэр ийэлэргэ, дьиэ кэргэттэргэ анаан тус сыаллаах бырагыраамалар үлэлииллэр. Ол курдук кыыс оҕо ийэ буолар аналын өйдөтөн, эрдэттэн доруобуйатын кэтээн көрүүнү, эдэр ийэлэргэ оҕону эмтэрии суолтатын, дьиэ кэргэни былааннааһын тула үгүс үлэ барар. Прегравидарная подготовка диэн баар буолуохтаах. Ол аата беременнэй оҕо дьахталлар эрдэ кэлэн женская консультацияҕа кыргыттар кэлэннэр бу биһи олонуохпутун баҕарабыт, доруобуйабытын көрдөрүөхпүтүн диэн инник билимнэнии барыахтаах. Инник билимнэнии бу билигин саҥа киирэн эрэр. Инник бары кэллэхтэринэ уже Киһи маннык били оҕолоноору оҕотун бэлэмниир, былаанныыр дьиэ кэргэттэргэ биһиги оннук улахан көмөнү оҥоруохпутун сөп. Субу курдук үлэ киһитэ Евдокия Степановна дьон туһугар үлэлии-хамсыы, аныгы медицина ньымаларын үөрэтэн үлэтигэр кыайа-хото киллэрэр. Не греет звезда, мы несем тепло в города. Солнце остыло, и мы ждем приказ. Люди с надеждою смотрят на нас. В схватку вступают бойцы Сахатранснефтегаз. Смелостью взгляда и силой в плечах Мы поднимаем свой огненный флаг. Недра земли разрывает спасительный газ. Никогда не греет звезда. Мы несем тепло в города. Никогда не греет звезда. Мы несем тепло в города. Сүүнэн көс оллар ситимнер, Сириган тардалар сахабыт сиригер, Кök ханна хубагас тымныны аяһын. Тыйыс тымныга дьону арчылыр, Сирие дойдуга сылаһы харыстыр, Кök чэчик сибэкки күнү харгыстыр. Күн сырал, сыдьаайа бүтүүтэ, Сылаһы биһиги тиэрдэбит эһиэхэ. Күн сырал, сыдьаайа бүтүүтэ, Сылаһы биһиги тиэрдэбит эһиэхэ. И когда не греет звезда, мы несем тепло в города. И когда не греет звезда, мы несем тепло в города. Тепло в города. Пожалуйста. Вокальный ансамбль Саха, Сахатранснефтегаза Замечательное поздравил поздравление. нас сегодня. Да, и Замечательное поздравление сегодня от газовиков республики. И вместе с своими коллегами нас сегодня пришли поздравить руководство нашей компании, генеральный директор компании «Сахатранснефтегаз», народный депутат Республики Саха Алексей Колодезников и председатель Якутской республиканской организации «Нефтегаз Стройпрофсоюз России» Василина Лукина. Алексей Здравствуйте. Засимович. Здравствуйте. Здравствуйте, Здравствуйте, с праздником. Здравствуйте, С праздником. Что бы вам сегодня хотелось сказать в этот праздничный день для жителей нашей республики? Сахатранснефтегаз встречает 1 мая с большими производственными планами. В этом году мы завершаем строительство третьей нитки Кызылсыр 84 километр. Стройка идет благодаря поддержке нашего главы Александра Сергеевича Николаева. Мы построили магистральный газопровод от ГРС Якутска до ЕГРС. Эти два объекта дают надежность центрального энергоснабжения. Мы также начали строительство магистрального газопровода до Накинского рудного поля компании «Алроса». 20 километров уже построено из 160 километров. Понятно, задачи очень большие. Начата газификация Южной и Западной Якутии. В текущем году мы уже построим внутрипоселковые сети в Бичинче, Муре, Батамае, Ленского района, в Чульмане, Нерюнгринского района, Ленинском, Лебедином, Алданского района. Также мы приступили к газификации села Ломтука. Межпоселковый газопровод придет уже в село в этом году. Мы газифицируем полностью село Ильчемиган Кангаласского района, село Хатылы Чурапчинского района. Также в текущем году мы решаем партийный проект партии «Единая Россия», это социальная газификация. И в планах более 2000 семей обеспечить газовым топливом. И также вот в рамках поручения президента нашей страны в текущем году наша компания начинает газификацию сотов из СНТ. Работы много. Я думаю, что мы своим ударным трудом покажем, как может работать наша компания, наш коллектив «Сахатранснефтегаз». Да, грандиозные планы стоят. Василина, насколько охотно и с желанием приходят и вступают в профсоюзы вашей компании? Ну, наша отрасль имеет самый высокий процент по профсоюзному членству в Якутии. И ну, в Сахатранснефтегазе, в частности, практически 100%. Алексей Алексеевич тоже член профсоюза. Это при том, что компания одна из крупнейших в нашей республике. Да. Мы одна из крупных отраслевых профсоюзов и с самым высоким процентом членства. Конечно, проводится большая работа для этого, да, в том числе и корпоративная работа, и мероприятия, и соревнования. Ну, в первую очередь, это оздоровление работников и их детей. Очень хотелось бы узнать, какие сегодня глобальные цели, возможно, на этот год, на ближайшие годы ставит для себя Сахатранснефтегаз, Алексей Алексеевич? Все-таки, конечно, это важная задача обеспечить природным газом наших жителей, чтобы было тепло, уютно в домах. Это реализация социальной газификации, которую мы делаем в рамках поручения президента страны, и те большие проекты, которые я уже озвучил. Ну и самое главное, чтобы у нашей республики было стабильно. Алексей Засимович, Василина, огромное спасибо. С праздником! С праздником! С праздником! Поздравляю Республику Саха-Якутия с 1 мая. Желаю всем жить богато. Чугас дьоммун, Саха сирин олохтоохторун, кэлэн бырааһынньыктарынан, уонна күөх Маай бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибин. Поздравляю жителей города Якутска с 1 мая. Дьон барытын бастакы маайынан эҕэрдэлиибин. Мит турут маай кэлбитинэн. Күндү Саха сирин олохтоохторун барыгытын күөх маайга үктэммиппитинэн эҕэрдэлиибин итиитик-истиҥник уонна баҕарабын бу туруоруммут былааҥҥыт барыта туоллун, халлааммыт сылаас буоллун куруук уонна тан кэрэ буоллун. народнай суруйааччыта Наталья Михалева Сайа хоһоонугар Ангелина Файрушна мелодиятыгар «Сахам сирэ» диэн ааттаах ырыаны истэн аастыбыт. Уонна бу ырыаны биһиэхэ анаан бүгүн толордо Саха Өрөспүүбүлүкэтин социальнай хааччыйыы кэлим киинин үлэһиттэрин ансаамбыла, салайааччы Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын үтүөлээх үлэһитэ Степан Васильев. Оттон кырдьык даҕаны дойдубутугар судаарыстыбаннай бэлиитикэ биир сүрүн хайысхатынан социальнай эйгэ буолар буоллаҕа дии. Социальнай эйгэ үлэһиттэрэ ураты дьон кинилэр бу аһыныгас санаалаах, дьоҥҥо үтүөнү баҕарар эрэ дьон бу уустук үлэҕэ, ыарахан үлэҕэ үлэлиир буоллаҕа. Василиса үтүө сарсыарданан өссө төгүл бырааһынньыгынан. Бырааһынньыгынан. Үтүө күнүнэн. Дьэ уонна бэйэҕит идэҕит уопсайынан бу дьоҥҥо эргэҕэ наһаа элбэх туһаны аҕалар диэн билэбит. Күн бүгүн хайдах үлэлии сылдьаҕыт, туох онуннааххыт? Биһиги социальнай кииммит кырдьаҕастары, инбэлииттэри уонна олох очуругар түбэспит дьону кытта үлэлиир. Директорбит Саха Республикатын социальнай хааччыйыы үтүөлээх үлэһитэ Наталья Пахомова салалтатынан 200 тахса киһи үлэлиир. Түөрт араас хайысханан дьоҥҥо көмөлөһөбүт. Ол хайысхалар тустарынан ырдатыахха. Куорат иһинэн бу холобура биһиги надомное обслуживание диэн баар. Ол кырдьаҕастарга инбэлииттэргэ дьиэлэринэн сылдьабыт. Ону таһынан полустационарный диэн баар, то есть күнүскү көмө, күнүскү сынньалаҥ кырдьаҕастарга аналлаах күнүс кэлэн бараллар. Уонна стационарный диэн баар. Олох очурдуругар түбэспит кыһалҕалаах дьоҥҥо туох диэн обслуживание стационарное обслуживание. Өҥө. Социальнай өҥө. Онтон кырдьык даҕаны бу аҕам хаастаах дьон эһиги көмөтө суох табыллыбаттар, кыаллыбаттар. Маныаха эһигити сууйаҕыт, тарыыгыт, кинилэри аһатаҕыт, аһатарга көмөлөһөҕүт эрэ буолбакка дии өссө уустук үлэлээх дьон буоллаххыт кырдьык даҕаны. Онтон ити улуустарга гин эһиги хайдах үлэлиигитий? Улуустарга бу социальнай эйгэ, социальнай үлэ хайысхата хайдах үлэлиирий? Улуустарга мен оннук же маннык бу хайысхаларынан бараллар. Социальная защита, социальное обслуживание. Ону таһынан боллар туох диэххэ хэбий? Ол сен элбэх хайысхаҕа үлэлиир булахчыгыджык. Онтон эн тус бэйэҥ бу идэҕэ хайдах кэлбиккиний уонна туох сылтах буолбутай? Мин бэйэм кыра эрдэхпиттэн дьоҥҥо көмөлөһөрбүн, сөбүлүүбүн, астынабын. Уопсайынан киһини кытта үлэлэһэр киһибин. Уонна магистратурабын бүтэрэн бараммын сразу бу үлэҕэ кэлбитим. Культорганизаторынан саҕалаабытым. Специалист по социальной работе була үлэлээбитим. Маннык уустук үлэҕэ күүһү-сэниэни эн хантан ылаҕыный? Бэйэм холобура туспа дьарыктаах буолуоххун наада, туспа сөбүлүүр дьыалалаах буолуоххун наада. Онон аттарыҥҥын маннык иһин сынньанан сынньанан дальше үлэлиигин диэбит. Уонна үлэттэн даҕаны дуоһуйууларыҥ буолуо дии. Атын дуоһуйуу үлэттэн конечно. Дьоҥҥо үтүөнү оҥорон онтукайын бээҕэр сүүс төгүл эргиллэн кэлэр. Василиса бу устудьуоннуур эрдэххиттэн дьону кытта алтыһаҕын, оҕолору да кытта ити лааҕырдарга эмиэ үлэлиигин биллэн турар. Олус үтүө кыыс диэммит биһиги сыаналыыр этибит. Онтон билигин бу сөптөөх бэйэҕэр сөптөөх идэни талаҥҥын үлэлии-хамсыы республикабитигэр көмөлөһө уонна туругура сылдьаргыттан олус диэн үөрэбит. Бүгүҥҥү бырааһынньыктааҕы күнүнэн көрөөччүлэргэ, бэйэҥ чугас дьоҥҥор эҕэрдэҕин тиэрдиэххин сөп. Күндү коллегаларбар, күндү көрөөччүлэргэ маай бырааһынньыгынан тиһик истинник эҕэрдэлиибит. Барыахпыт этэ эһиэхэ олоххутугар ситиһиилэри, дабайыылары, чугас дьоҥҥутугар уонна бэйэҕитигэр кытаанах доруобуйаны уонна дьолу-соргуну. Махтал буолуохтун айар үлэҕитигэр уонна бу кырдьык уустук идэҕитигэр өссө да элбэх үчүгэй сонуннары, тулууру, дьулууру уонна биллэн турар тус олоххутугар дьолу-соргуну баҕарабыт. Махтал. Медсестра – это верный помощник врача в стационаре, в поликлинике во время лечения, операций и обследований. Именно эта профессия оказывает первую помощь пострадавшим и выполняет известные всем нам манипуляции и процедуры, уколы, капельницы, измерение давления, температуры и помогает в проведении обследований, следуя назначениям врача. Смотрите далее сюжет о преданной своей профессии. Главной медсестре Якутской больницы номер 3, которая работает в сфере здравоохранения уже более 30 лет. Вот уже на протяжении 14 лет Ольга Анатольевна Ильинова работает главной медсестрой Якутской городской больницы номер 3. С самого детства у нее была цель – работать в медицине, помогать нуждающимся людям. И сейчас ангел в белом халате в общем в сфере здравоохранения работает 34 год. И по ее словам, медработник обязан любить помогать людям. Поэтому если есть любовь к людям, да, вот не растеряна в этом, как бы это не простые слова, там, сострадание, милосердие и так далее, то тогда ты действительно находишься на своем месте. Если нету этого, то я сразу говорю, что даже со студентом, которые приходят сюда, что нужно себя уже сразу, как бы, знаете, есть такая профориентация. Поэтому надо себя найти уже на первом курсе. Помимо специальных знаний, медсестра умеет найти общий язык с пациентами и их родственниками, приободрить упавших духом. Тактичность, вежливость, чуткость помогают медсестрам в работе с больными. Ольга Анатольевна тесно работает с практикантами, и она точно знает, что медицина не терпит лишних. Здесь прохожу преддипломную практику. Так, в процедурном кабинете, так как у меня дипломная работа связана с работой процедурной медицинской сестры. Работаем с главной медицинской сестрой Ольгой Анатольевной. Она нас распределяет по отделениям, смотрит по плану, какие у нас предметы есть, и по отделениям распределяет. Медсестра является связующим звеном между врачом и пациентом. Всего в коллективе Якутской городской больницы номер 3 трудится около 670 человек. Из них 315 представителей среднего медперсонала. Они работают под чутким руководством Ольги Анатольевны Ильиновой. Улучшают качество жизни пациентов. И то, что мы занимаемся вот в первичном здравоохранении, профилактика заболеваний, диспансеризация, вакцинация, это все, же, это все идет как бы профилактика заболеваний. Мы этим и занимаемся. То есть все здравоохранение, в первую очередь первичное здравоохранение. Поэтому у медицинских сестер очень большой пласт работы. Труд медсестер, возможно, не настолько заметен, но он очень многогранен и интересен. Представители данной профессии готовы защищать пациента, помочь больному провести ему трудный путь, облегчить его страдания, облегчить его боль, и тогда действительно они становятся ангелами-хранителями. Эта профессия для людей с большим сердцем. Николай Федоров, Андрей Рукавишников, Николай Дмитриев, НВК «Саха». А у нас в студии председатель профсоюза Ленский Баскомфлот Евгений Кисевич. Евгений Юрьевич, здравствуйте, с праздником. Здравствуйте, вас тоже с праздником. И разрешите поздравить наших жителей. Юрьевич, да, пожалуйста. Дорогие друзья, наши речники Ленского бассейна сегодня, отмечая праздник, всегда подходят к этому празднику ответственно, поскольку это определенный рубеж для нас. Окончание судоремонтных работ, начало весенних работ, запуск флота, вывод его в навигацию. Конечно же, хочется пожелать нашим жителям республики. Все знают, что у нас река полноводная, бурная, чтобы не было наводнения у нас, чтобы река у нас прошла хорошо, и наши судовладельцы вышли в навигацию. Ну и, соответственно, конечно же, чтобы навигация вся прошла хорошо. Ну а сегодня, в этот прекрасный весенний день, хочется всех поздравить с Днем весны и труда, пожелать, во-первых, достижений, чтобы этот ваш труд оценивался достойно, любви, добра, благополучия в ваших семьях, ну и, конечно же, чтобы все ваши планы осуществились. Евгений Юрьевич, безусловно, профсоюз Ленский Баскомфлот — огромная организация, объединяющая большое количество членов трудящихся. И хотелось бы узнать, чем сегодня, собственно говоря, живет организация, сколько человек объединяет, ну и, соответственно, кого объединяет именно. Да, и с какими успехами вы встречаете 1 мая? Да, спасибо за хороший вопрос. Наша профсоюзная организация региональная объединяет 35 первичных профсоюзных организаций. Это как отрасли водного транспорта организации, так и системы образования. Поэтому у нас очень много разных направлений, очень много нужно проблем решать и много вопросов. Но хочется, кстати, акцент сделать на нашей республике, что в нашей республике делается очень много для тружеников. В частности, у нас издан приказ для поддержки профсоюзного движения о том, что на каждом предприятии должны создаваться профсоюзы. Вот совсем недавно, вчера буквально, прошла вручение премии «Человек труда». Вот. Ну и, конечно же, не могу коснуться, не коснуться ситуации, которая сегодня происходит. Тоже мы большую поддержку оказываем нашим ребятам, которые находятся вот, в зоне СВО. Евгений Юрьевич, очень интересно узнать, насколько сегодня активно молодежь вовлекается в ваши ряды, насколько активно она входит в вашу непростую отрасль. Вступает. Да, ну, молодежи, вот даже подсчитывали статистически, у нас примерно 35% в водном транспорте. Вот, у нас есть прекрасные учебные заведения, это, знаете, Институт водного транспорта, Жатайский техникум, где выпускается молодежь. И, хотя хочу заметить, 100% практически этой молодежи, которая выходит, они устраиваются все на наших предприятиях. Вот. И, приходя на предприятие, конечно же, мы окружаем их заботой, теплом. Вот. И вовлекаем, конечно, в наши ряды. И они активно участвуют, на предприятиях создаются молодежные советы, потом которые аккумулируются в молодежный совет Ленского Баскомфлота. И участвуем во всех мероприятиях, которые проводятся у нас в республике. Интересно узнать, а вот сколько насчитывается работников в Баскомфлоте на сегодняшний день? Ну, скажем так, членов профсоюза у нас около 1500. Только? Вот. Да. Только членов профсоюза. Да. Вот, поэтому, как бы сказать, армия у нас такая мощная. Вот, и стараемся отстаивать, конечно, права каждого члена профсоюза. Ну и работники отрасли как раз таки очень часто отмечают то, что в целом коллективы бывают всегда очень сплоченные. Этому, собственно говоря, благоволит то, что очень много династий, опять же, наблюдается среди тех, кто работает в вашей сфере. Хотелось бы узнать, какие есть традиции у тех, кто работает в сфере речного транспорта. Ну, в общем-то, есть и поверья, и традиции разные, да, как у нас заведено, но династии, я бы сказал, так глубоко вросли корнями в нашу отрасль, что есть даже теплоходы, которые идут, и там даже семейные экипажи на них целиком, на этих теплоходах. Ну, казалось бы, да, очень замечательно, что они и в домашних условиях вместе, и в течение навигации вместе. Поэтому, ну, очень много традиций, и поддерживаются эти традиции, и семейные в том числе. Ну и с той же молодежи, о которой мы говорили, мы стараемся сразу же со школьной скамьи прививать им эти традиции. Евгений Юрьевич, огромное спасибо вам. Желаем не терять этого оптимизма и всегда улыбаться. Спасибо вам за работу. Спасибо, с праздником. С праздником. Всех. Сааскы бырааһынньык ыам ыйын бастакы күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Үлэ, эйэ туругурдун диэн уонна бука бары дьоллоох олохтонуҥ, оҕолоргут, сиэннэргэ бары тэҥҥэ буоллулар. НВК саха көрөөччүлэригэр барыларын ыам ыйын бастакы күнүнэн эҕэрдэ. Бары доруобай, чэгиэн буолун, дьоллоох буолун. Сахам сирин олохтоохторун бу кэлбит бастакы ыам ыйын бастакы күнүнэн буллаҕына итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Дьоммор буллаҕына приветти диэхпин баҕарабын, бастакы сирэ манна буллаҕына кэлбит бырааһынньыгына. В год семьи, безусловно, значимо отмечать в том числе и трудовые династии нашей республики. И представитель одной из таких династий, трудовых династий, семьи Кусковых-Власовых из города Якутска сегодня присутствует вместе с нами. Галина Александровна, здравствуйте. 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 Всех с праздником. Что бы вам сегодня хотелось, да, сказать для жителей нашей республики? Ну, я маленько скажу про свою династию. В этом году, вот 26 буквально числа, нам включили свидетельство о занесении в книгу почета династии, трудовых династий по республике, по нашей республике, в общем, да? Мы вышли, нам как бы, волнуюсь сильно. Ничего. Ну ничего, да? Почему у нас называется династия Кусковых-Власовых, две фамилии? Ну, потому что династия началась с моей мамы. Это еще 50-е годы. Она работала в доме-интернате. Мы, мы идем династия по социальному обеспечению, по защите, получается, соцзащиты. И вот у нас получилось, что мама первая наша проработала 20 лет. Потом иду я, старшая сестра, дочь. У меня уже 53 год стажа моему в социальной сфере. Работаю в Капитоновском доме-интернате. В данное время работаю медицинским дезинфектором. Потом идет у меня муж, был, тоже проработал 20 с лишним лет водителем в доме-интернате. Потом сестра идет. На сегодняшний день у меня отработан 48 лет стажа. Потом идет, забыла, а, сын мой, который проработал 24 года, и невестка Сайма Николаевна, старшая медсестрой работает, тоже проработала 25 лет уже в доме-интернате. И еще племянница, которая отработала 12 лет. На данный момент мы работаем вчетвером династии. Ну, у нас есть еще дальше продолжение династии родственников. Угу. Ну, пока еще они не А самые маленькие? Пока они не, нашли, не зашли в нашу династию еще. Ага. Там определенное количество лет надо было отработать. Угу. Но у вас большая семья? Большая семья. Ну вот, допустим, лично у меня 7 внуков, 8 правнуков уже. Вот. Что еще? Как сказать? любите отдыхать? Наверняка Ну, в ма- мы- на майские праздники куда-то выезжаете, встречаетесь. Ну, этот раз мы не выезжаем, а так мы, конечно, Новый год, дни рождения. Обязательно. Обязательно мы встречаемся. Ну, мы никуда не выезжаем. Выезжаем, если только мы летом там на речку, а так мы во дворе. Социальная сфера – это, наверное, та сфера, которую выбирает не каждый. Вот согласны Да. ли вы с этим? Согласны ли вы с тем, что это все-таки больше призвание? Это больше призвание. Я считаю, мое призвание это пошло от мамы. Потому что в то время я еще была ребенком, и мы, я к ней часто ходила на работу. Она работала в доме-интернате, в Томотском доме-интернате. И вот меня как бы, видно, в это впиталось, как говорится, молоком матери, да? Я окончила Алданское медицинское училище и сразу приехала в Якутск. Ну, меня отправляли, конечно, дальше еще, но здесь через знакомых я устроилась с самого открытия, работаю в Капитоновском доме-интернате 71 года. Работала медсестрой, много лет старшей медсестрой, а сейчас работаю уже десятый год медицинским дезинфектором. Ну, моя самая главная обязанность, чтобы не допустить распространения любой инфекции в доме-интернате. Это достойно уважения. Благодарим вас, Галина Александровна, за то, что уделили время и поздравили жителей нашей республики. Спасибо вам, с праздником. Спасибо большое за внимание. До свидания. Подберем костюм на любое ваше мероприятие, а также сэкономим вам ваши деньги и время. Октябрьская, 16 дробь 2. Мы ждем вас. Для тех, у кого снижен слух, мы подарим всю палитру звуков с помощью современных и качественных слуховых аппаратов. Звоните в Аудиослух. Ортомед Плюс. Производство протезов и ортезов любой сложности. Ранняя реабилитация, новейшие технологии, высококачественные импортные и российские комплектующие. Ортомед Плюс – это команда профессионалов, ведущих весь комплекс мероприятий. От подготовки культи до обучения ходьбе и пользования протезом. Ортомед Плюс. Помогаем жить без преград. СК «Мебель» предлагает большой выбор современной красивой мебели от ведущих российских фабрик. В наличии столы, стулья, кухни, гостиные, прихожие, спальни, диваны. Купи мебель от 20 тысяч рублей и выиграй земельный участок на Покровском тракте. Доролорун доҕоттор, бары билэргит курдук мин былырыын даҕаны кэлиҥҥи бу кэмҥэ олус элбэх дойдуга сырыттым. Ол эрэн Саха сирэ мин дойдум диэн өйдөөтүм. ЖК «Золотой чааска» олус кэрэ көстүүлээх квартиралар атыланаллар. Мин дьиэбин манна ыллым. Я Евгений Прокопьев. Моя жизнь – это съемки, выступления и праздничное настроение людей. Вы знаете жар-пиццу? Не только знаем, но и любим. Чандый көмүс чаппарахтаах Кырыы көмүс кыычымнах Куту көмүс холоннох Мэрии көмүс миҥэһэлэх Көнө көмүс көнтөстөх Көҕөччөрдүр соноҕос Күүстээх ийэм көхсүгэр Көтөхтөрөн иһэбин Хаҥыр хастах хамны тары хара бели ханы ласта седи рейдир теге ләридэх селлэх сири ағас тары сердей бели седи лесте керчи кергел ойо баридах керен мехет кере бели кекке лесте томтор томтор голу голу ойо ларидах чорон чорон мехет мехет чоҕос тонар көҕө чөрдүр бэрэ бэгэ көннө үлэх көмөс тары көҕөр дэтэр мехет тэригэ күгү нэтчэ кото лоҕун. Бырааһынньыктааҕы биэриибитин киэргэттилэр култуура уонна искусство колледжын иһинэн үлэлиир Эйгэ, сиэр, том тыйаатыра. Күндү көрөөччүлэр, Аграфена Макарова аатын сүгэр Дьокуускайдааҕы култуура уонна искусство колледжа сыл аайы бастыҥтан бастыҥ исписэлиистэри култуура уонна искусство эйгэтигэр үүннэрэн таһаарар. Сахабыт сирин араас муннуктарыгар бу колледжтан кынаттанан тахсыбыт туруу үлэһиттэр күн бүгүн олус диэн ситиһиилээхтик үлэлии-хамсыы сылдьаллар уонна бу үөрэнээччилэр үксүлэрэ бэлиэр билигин үтүөлээх норуодунай артыыстар буоллулар уонна оттон өрүү даҕаны колледжтарын ааттата сыртахтара. Бүгүн биһиги устуудьуйабытыгар колледжтан ыалдьыттар кэллилэр. Ол курдук Аграфена Макарова аатынан култуура уонна искусство колледжын дириэктэрэ Захар Николаевич Никитин уонна Аграфена Макарова аатынан култуура уонна искусство колледжын профсоюзнай тэрээһинин бэрэссэдээтэлэ Александра Николаевна Васильева. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн күндү ыалдьыттарбыт бүгүҥҥү бырааһынньыктааҕы өрөгөйдөөх күнүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Онтон дьэ Захар Николаевич бу эппиппит курдук республика араас эйгэтигэр эһиги студеннаргыт билигин таһаарыылаахтык үлэлии хамсыы сылдьаллар. Онтон бу кэнники кэмҥэ култуура искусствотын колледжын түгэннэриттэн сырдатыахха тугу киэн тутта бу көрөөччүлэргэ кэпсиэҥ этиэҥ этэй? Ото үтүө күнүнэн күндү күөх экраны көрөөччүлэр, биһиги үөрэхпит кыһата 1937 сыллаахха тэриллэн күн бүгүн ичи этэргит курдук кырдьык Сахабыт сирин араас муннуктарыгар биһиги үөрэхпит кыһатын выпускниктара олус айымньылаахтык үлэлии хамныы сылдьаллар. Уонна бу кэнники онунтан кыратык ырдатар эбит буоллахха биһиги ааспыт үөрэх дьылыгар бу культура министерствотыгар Россияҕа кыттаммыт, Россияҕа толкуйдаммыт диэн программанан школа креативных индустрий диэни арыйдыбыт. Бэйэбит сайдыы хаҥа оскуолата диэн ааттыыбыт. Онон биһиги билигин бу бэйэбит устудьуоннарбытын эрэ уһуйбакка, биһиги оскуола саастаах оҕолору эмиэ бу аныгы технологияны баһылыырга, устарга, хаартыскаҕа түһэрэргэ, музыка оҥорорго эмиэ идэтийбит таһымҥа таһааран үөрэтэбит. Уонна оттон бүгүҥҥү бу үлэ бырааһынньыгын биһиги үөрэхпит кыһата 74 уһуйааччылаах, 274 күн. күнүскү халааҕа үөрэнэр уһуйуллааччылардаах уонна 132 кэтэхтэн үөрэнэр оҕолор үөрэ-көтө көрсөбүт уонна оттон бэйэбит үлэбит сүрүн сыалынан бу Сахабыт сиригэр олорор норуоттар култуураларын харыстааһын, ол урукку умнуллубут сиэри-туому, ырыаны-тойугу сөргүтүү уонна дьоммутугар сэргэбитигэр тархатыы буолар. Александра Николаевна, бу колледжка идэлээх союз хайдах үлэлии турарый, ол туһунан баалсыһырдар. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, ыам ыйын маҥнайгы күнэ. Саас, үлэ, үлэһит киһи бырааһынньыга. Онон барыгытын биһиги иллээх коллективпыт аатыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Бу ааспыт 2023 сыл биһиги коллективпитигэр кини үлэтигэр үгүс үөрүүлэри аҕалла. Ол курдук 2023 сыл түмүгүнэн биһиги Сахабыт сирин идэлээх союзтарын федерацията тэрийэн ыытар Сергей Николаевич Маркин аатынан республика профсоюзнай комитеттэрин күрэҕэр бастыыр наһаа үчүгэй чыпчаалга тахсар түгэммит үүммүтэ. Биһи онтон олус үөрэбит, үлэбит сыаналаммытыттан сүрдээҕин астынабыт. Итиэннэ өссө даҕаны бу Россиябыт сайдарыгар, республикабыт чэчирии үүнэрин туһугар, культурабыт, искусствобыт, норуот төрүт культурата сайдарын туһугар бары сырабытын, үлэбитин аныахпыт диэммит эрэнэрбит уонна өссө даҕаны идэлэригэр бэриниилээх специалистары көччөх гынан көтөтө туруохпут диэн эрэнэрбит. Барыгытын бырааһынньыгынан. Уонна бу үлэ саас бырааһынньыгын көрсө, биллэн турар эһиги үөрэххит кыһатыгар субуотунньуктар, үөрэххит таһын хомуйуу үлэтэ буолбут буолуохтаах тэрээһиннэр. Ол туһунан эмиэ көрөөччүлэргэ сырдатыаххайын. Оннук була. Быйыл биһиги оттон ити ыытыллар тэрээһиннэргэ, волонтерскай үлэҕэ бука барыта устудьуоннар даҕаны, уһуйааччылар даҕаны туора турбакка барытыгар кыттабыт. Быйыл булаҕына хаһааҥҥытааҕар даҕаны айар кэнсиэрбитин дьон-сэргэ көрдөһөн иккистээн хатылаан көрдөрдүбүт. Бу биһиги үлэбитигэр эмиэ билинии буолар дии саныыбыт. Онон оттон күндү күөх экраны көрөөччүлэри, Сахабыт сирин олохтоохторун бука бары күүстээх үлэбитинэн, дьаныарбытынан, сомоҕолоһуубутунан бу билигин буола турар быыһык кэмҥэ эйэлээх олохпут түргэнник эргиллэн кэлэрин туһугар күүскэ үлэлиэҕин, айыаҕын, тутуоҕун диэммит ыҥырабыт. Махтал буолуохтун Захар Николаевич, Александра Николаевна, өссө даҕаны эһиги тэрилтэҕитигэр, биир идэлээхтэргитигэр биһиги ситиһиилэри баҕарабыт уонна саҥаттан саҥа ааттары үрдүк чыпчаалга кынаттаан таһаара туруҥ диэн эһиэхэ баҕа санаабытын тиэрдэбит. Махтал буоллун. Махтанабыт. Күндү көрөөччүлэр, онтон биһиги Дьокуускай куораппыт олохтоохторо итиэннэ Сахабыт сирин туруу үлэһит дьоно биһигини өрүү даҕаны көрө олорор буолуохтаахтар. Онтон туруу үлэһиттэр тустарынан биһиги биир идэлээхтэрбит араас матырыйааллары бэлэмнээн таһаараллар. Олортон биирдэстэрин салгыы көрүөххэ. Үтүө сатынан күнү көрөөччүлэр, биһиги саҥа күн биэригэр элбэхтэ хочуолунайдары эһиэхэ көрдөрүөхпүт, сырдатыахпыт уонна өссө даҕаны кэпсиэхпит, сырдатыахпыт. Бүгүн биһиги бу Сэбээн Күөлгэ баар үгүс дьону этэргэ дылы олохторун чэпчэппит биир сүрүн объекка кэлэн турабыт. Бу хочуолунай конденсатынан отуллар. Бу хочуолунай эһиэхэ биһиги күлүм түгэҥҥэ кылгастык сырдатыахпыт. Этиэн сатына, дьэрем кондиционерынан үлэлиир диэтин диэ, хайдах ол аата эн үлэн хаамай сүрүн туга туругунаный манна? Оптомонна хасардаттан кэлэммин оһохпун бэрбиэркэлиибин. Бастакы тугун иһин биир көрөбүт тех состояниятын, үчүгэйдик хайыырын, антон смена сменаннан хайдах туттарарбытын. Барытын бэрбиэркэлээн хайаан бараммыт, ото бу оһохпутун көрөбүт, бастакы уочарат хайдах постоянно үлэлиирин, ото температурный режим көрөбүт игин диэби курдук. Барыта үчүгэй буоллаҕына оттон симиэнэбитин биэрэбит. Станислав, бу хочуолунайбыт дьоҕус соҕус уонна хаҥатык эбит дии. Хаҥа хаһан киирбитэй? 2015 сыллаахха тутуллубута. Ол дьыл күһүн киирбиттэрэ, үлэтин саҕалаабыттара. Мин бэйэм буоллаҕынан 2018 сыллаахха киирбитим. Оттон бу сылгаллы 2024 сылгаллы барбыт. Алта сыл буолла үлэлээбит. Ол дигэ баран көрүөххэ эрэ, көрдөрүөххэ хочуолунайбыт хайдаҕын. Хорох-хорохтор. Үксүн хочуолунайдар бэйэ-бэйэлэригэр майгынныыллар, эрээрэн бу арый дьоҕус соҕус дии. Бу былаана эһиги һынньанар сиргит. Һынньанар сирдэрэ сүрдээх үчүгэй телевизор орон. Һынньанар сирбит Хаһыы болон үлэлигитий уопсайа манна сменаҕа уонна хастыы? Сменаҕа то бэйбит бар буот, то постоянно олтар баллар, үс сигин болон би бар буот. Постоянно. А так по 12 часов үллибит, Анна төрт буолан барбыт оператордар. Оператор биир сварщиктаахпыт, биир слесардаахпыт онно. Общай икки котельнайдаахпыт. Станислав, сөбүлүгүн лаҕан? Үлэбин сөбүлээн. Киһиттэн туох да диэбэт, хоҕон туох да хоох диэбит курдук. Туга үчүгэй? Ата киһиннэн үлэлиир конденсат буолан чох күн бараппаккын. Антон 12 час тигин үлэлиир буолаҥҥын хин биир свободное время хин биир бар. Конденсаты мэлдьи хааччыйа тураллар маны бүтэн хааларын түгэни хоох булла дии. Оннук оннук диэн хоох. Хата вовремя бартын агалаан тиэйэн бартын шпейдүүллэр. Манна туохтаах да биле за вредность төлүүллэр индиэсэр дии. Манна конук диэн баар дуо хоох холбура? Бэйнигэр хоох. Бэйнигэр хоох. Антон туох хайабат. По критериям кайын киирбэт. Оччо үүт ас эһиэхэ биэрбэттэр диye курдуктан. Чөттө үчүгэй дии биле хынньалаҥ буолар буллаа дьордук. Уратын оронноохку телевизор туох барыта баар аһыыр сиргэ диye курдук дии. Аха. Саамай это манна эдэр эмиэ бу эйин кытта тэҥ сменаҕа үлэлиир Александр дии. Александр үтүө сарынан эн хас сылаахтын үлэлиигиний? Икки тыһыынча сүүрбэ биир биир олутаан диибин. Хаамай эдэргин балаахта кэликкит. 23 саастаахпын. Өбүлүгүн лаҕан. Өбүлээн үчүгэй. Үлэн чаҕа хайдах аналар маннык атыстастыгыт атын туох команданы кытта буолар булаа э атын дьону кытта. Сасырда кэлэбин. Хандьобун кэлэбин. Туохка баар Саадьа баары. Хоктобон көрөбүн. Эми. Кыстыга тэҥҥэ туораан иһэбит диэххэ сөптө. Аа, үчүгэй барыта үчүгэй диэки. Туох да ыарахан уох оччоҕуна. Аттан улахан ыарахан уох диэбит курдук. Хамнас үчүгэй. Хамнас үчүгэй. Аттан условия бар. Нормальный условия барыта бар диэбит курдук. Сөп. Да биһиги Маны густааччыбыт, ыйытааччыбыт, онон этээччилэр били холобура насос чөйтүгүллиирэ буоллар, бу компьютер алдьаммата буоллар игин диэн сөп. Онтон эһи буллаана хайдара үчүгэй баайтык били маны хо-хо-хоох диигит. Дьон онтон чахчы хоох буоллун кыһалҕа диэн баҕарабыт биһиги көрөөччүлэрбитин кытта уонна бу курдук дьоҥҥо-сэргэҕэ үлэлэрин чэпчэтэн биллэн турар дии. Хас биирдии дьиэҕэ итиини тиксэрин уонна оттон этэҥҥэ кыстыгы туораабыккытынан эҕэрдэлиибин, туораан эрэрбитинэн уонна сылааны үлэҕитигэр үрдүк ситиһиилэрин кытаатын үлэлээн атын көрөөччүлэрбитигэр этэбит эһиэхэ биһиги бары кэрэни уонна үүммүт күн ситиһиини эрэ аҕаллын. Үлэ киһини киэргэтэр, үлэлээх киһи дьоллоох. Онтон үгэс курдук биһиги республикабыт Ил Дархана Айсен Сергеевич Николаев хас сылын аайы үлэһит туруу дьону чиэстиир, эҕэрдэлиир уонна биэһэн бастыҥ холобур буолар дьону наҕараадалыыр. Онтон бу күн бэҕэһээ ол наҕараадалааһына буолбута бүгүн биһиги студиябытыгар туруу үлэһит дьон кэлэн тураллар. Онолору көрсүөҕүҥ уонна кэпсэтиибитин саҕалыаҕыҥ. Кинилэргэ кытта билсэбит биһиэхэ үлэ киһитэ бириэмийэ хаһаайыттара Елена Кутукова, Петр Попов, Саргылана Павлова, Никифор Кутугутов уонна Петр Данилов кэллилэр. Үтүө күнүнэн буолуохтун бастатан туран улахан үрдүк наҕарааданан букабыргытыгар эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Онон кэпсэтиини Елена Александровнаттан эйигиттэн хаҕалыахха дии. Уопсанан бу үлэ ис иһигэр киирдэххэ кырдьык хас сыл ааһан истэҕин аайы киһиэхэ дуоһуйууну, күүһү-уоҕу биэрэр буолуохтаах. Онуоха үлэ бу үлэттэн дуоһуйууну ылыы кистэлэҥэ туохха сытарый? Үлэттэн дуоһуйдум. Мин биэһин сыл устата үлэлээтим. Хөп. Хэттэ он түөрт сыллаахтан бу аҕа он түөрт сылга дылы. Аны үлэлиибин, үлэлиибин уонна отон хал буолбаппын дуһайдахты. Аны төһөбүлүүр буолан үлэлиир ыртаам дии. Киһи ис сүрэҕиттэн чон Ис сүрэҕиттэн үлэлиэххэ наада. Онтон бу үлэ диэн киһи олоҕор оттон биллэн турар саамай туох сүрүн миэстэни ылар буоллаҕа дии. Бары биһиги биллэн турар үлэлиэхтээхпит. Оччоҕуна биһиги хаһан даҕаны бу сүһүөхпүт уйарын тухары сүүрэ сылдьыахпыт, өссө даҕаны үүнэ-сайда турар буоллахпыт дии. Онтон бу эһиги үлэҕит уратыта туохха сытарый? Холобура, бу Никифор Леонтьевичтан. Үтүө күнүнэн. Никифор Леонтьевич урбаанньыт ди. Мин тугунан грузоперевозка нан дьарыырабын. Дьарыктаммытым 2005 сыллаахтан хаалаабытым. Дьарыктанабын. А так мин тыстааһым 37 буолла, опардаабытым. Урут райпо үлэлээбитим ааманнай. Онтон дьэ 2005-тэн ИП буола сылдьабын. А так таһаҕас таһыыта диэнтэн араас таһаҕаһы барытын тасыппыт продукта продукта хос товар диэн элбэх стройматериал чох Чэ бензовозка мүллүү дьыбытым, хора хэлэргэ бензин таай дьыбытым. Теплякка үллээбитим, хора кыһын время били тоҥораһы иин таһара дибит, хорун Орепол иһин Оттон бэйэҥ техникаҕынан үлэлэтэр буллааҥ дьи бу үлэ тугун тэтимин уонна күн бүгүн техника эҥин өттүгэр киирдэххэ Хас массыыналааххыный, туох-туох техникалар баалларый бу холобура эн бэйэҥ үлэҕэр? Антон билиҥҥи кэлин бириэмэ хамасаҕа көһүспүтүм. ФАФ диэн китайскай массыыналардаахпын. Онон үлэлиирдэмин. Чох, чох. Оттон сен сопучай грузка сылдьабын. Саргылана Николаевна Хаҥалас улууһуттан төрүттээх, кини идэтинэн бэтэринээр буолар. Уонна бу быйыл биэһэн бастыҥ үлэһит аатыгар тиксэн, үлэһит киһи буолан бүгүн биһиги студиябытыгар ыалдьыттыыр. Ата Саргылана Николаевна, эн бу аһыныга сүрэхтээх, майгылаах буолаҥҥын, ото хас сыл бэйэн эйгэҕэр бу үлэлиигин уонна үлэн суолтата эн санааҕар бу олоххор тугуй? Бу Бу идэбинэн мин үлэлээбитим уопсай ыстааһым 35 сыл буолла. Онтон бу Покровскайдааҕы ветеринарный лечебницаҕа кэлэн заведующайынан үлэлээбитим 24 сыл буолла. Аха, бу үлэлиирим тухары миэхэ ынах сүөһэрэ буолбакка араас кыл мин клиеннэрим буолан буолаллар. Холобурун мин территориябар холобура саһыллар бааллар. Ол таһынан арааһынай дьиэ кыылын даҕаны эмтиибит. Бу дьиэ кыылын эмтээн холобура ыалдьыбыт кыылы сүөһүнү эмтээн киһи үтүөрбүттэрин кэннэ бэҕэр даҕаны санаар да үчүгэй курдук. Бу холобурун улууспут иһигэр ылан көрдөххө холобурун биһиги улууспутугар ынах сүөһү таһынан өссө эбиитин бизонарий баар уонна орто дойду зоопарка баар. Арыт бириэмэҕэ ол онно баран эмиэ үлэлээн ылабыт. Онон биһи үлэбит наһаа интэриэһинэй. Биир кэм буолбатах. Атынтан атын бу тут бес сылы тухары холобурун этэҥҥэ үлэлээн кэллибит. Олох наһаа үчүгэй дьэ. Кырдьык маны курдук үлэҕэ бэриниилээх буолуу элбэх киһиэхэ холобур буолар буолуохтаах. Онтон олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбата хас биирдии бэйэбитигэр олус улахан суолталаах диэн этиэххэ наада. Бу кинилэр баар буоланнар күннэтэ биһиги дьиэбит сылыйар, итийэр. Уонна бу манна үлэлии-хамсыы сылдьар Петр Попов биһиэхэ кэлэн турар үтүө күннэн буолуохтун. Дьэ бу эн үлэҕэр бэриниилээхтик хас сыл үлэлээн кэллиҥ? Мин уопсай ыстааһым быйыл эмиэ биэһэн сыла буолар. Эттон түөттэн оскуола кэнниттэн таһаҕас үлэҕэ тахсыбытым. Бу коммунальнай хаһаайыстыбаҕа үлэлээбитим, тохтоло суох үлэлээбитим. 29 сыл буолла. Ол тухарыттан элбэх туоҕу көрсөн кэллэхпит дии. Сылааһынан наакааччыйыы тех коммунэнерго диэн тэрилтэ таһаҕалаан кэнники коммунальнай хаһаайыстыбаны кытта холбоһон биир тэрилтэ буолбут. Билигин операторынан үлэлии сылдьабын. Онтон дьэ Горнай улууһун Аһыма нэһилиэгиттэн тыа хаһаайыстыбатын эйгэтинэн дьарыктанар туруу үлэһит киһи кэлэн турар Петр Павлов үтүө сарсыарданан кыайыгынан ээ ситиһиигинэн өссө төгүл эҕэрдэ буоллун. Онтон дьэ кырдьык даҕаны эн бу уустук үлэлээх, дьарыктаах киһи буолар буоллаҕын дии. Күүһү, сэниэни хантан ылаҕыный? Оттон биһи хаһаайыстыбата тоҕон үстэ сылтан бааһынай хаһаайыстыбабыт. Олтон билигин былырыын 30 сыла буолбута. Быйыл ото 31 сылыгар барда. Ол тухарыттан элбэх үүтү аһы оҥордубут эти. Уонна аты билигин уонтан тахха үлэһит баар. 100 сүүстэн тахха ыанар ынах баар. Сүүсчүкэтэ төрөөн турар. Уонна аһылгылаахпыт. Манна ол мин эрэ буолбатах, манна үлэһиттэр үлэлииллэр, дьон-сэргэ туруу үлэһиттэр бааллар, миигиннээри ордуктар. Мин оттон ол халайааччы курдук сылдьабын, кырдык үлэлэһэбин. Уонна оттон тыа хаһаайыстыбата диэн дьиҥинэн бу сүөһү үлэтэ диэн алдьархай ыарахан үлэ, дьон эргин аһастыбат. Ол гынан баран оттон саха дьоно бу кэлин өттүгэр арыый сысталлара буоллар, наһаа тэйдилэр. Хайда эрэ сыһырар курдук туора толкуйдар бу баар буолаллара буоллар диэн баҕаһана. Төһө сүөһүлээхпин диэтин? Билигин оттон ньирэйин ааҕан туран үс сүүстэн таха сүөһү элбэх. Үс сүүстэн тахса төбө. Уонна һылгыты һылгылыын һылгы эмиэ билигин төрөөн эрэллэр, батыһыннараллар. Сүүрбэччэ эҥин курдук төрөөн турар. Наһаа үчүгэй. Өрүү да маннык өссө даҕаны сыспай сиэллээҕин, хороҕор муостааҕын үксүү турдун диэн баҕарабыт. Оннуттан Елена Александровна, эн СССР култууратын туйгуна буолаҕын уонна Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ. Бу бэйэҥ идэҕинэн хормейстергын, оннуттан кырдьык бу үлэһиттэргин эпикэдири салайар буолуохтааххын, оннуттан бүгүҥҥү кэрэ күҥҥэ бэйэҥ биир идэлээхтэргэр, култуура үлэһиттэригэр, оннуттан бу үлэ киһитэ премияны ылбыт дьоҥҥо туох диэн эҕэрдэлиэҥ этэй? Оттон бары үчүгэйи дьоллоох буолуҥ, үчүгэйдик үлэлиэхэйин, хамсыахайыҥ, оннуттан үлэлиэхэйин. Махтал буолуохтун күндү ыалдьыттар, бүгүн кэлэн биһиэхэ биһиги эпиирбитин киэргэппиккитигэр. Чахчы даҕаны үлэ сыаналанара үрдүк дьол буоллаҕа дии. Инникитин эһиэхэ үүнүүнү, сайдыыны баҕарабыт, махтанабыт. Бүгүҥҥү күҥҥүт, бырааһынньыктааҕы күҥҥүт олус таһаарыылаахтык, этэҥҥэ ааһарыгар баҕарабыт. Махтал. Ыам ыйын маҥнайгы күнүнэн үлэ саас бырааһынньыгынан барыгытын эҕэрдэлиибин. Хас биирдии киһи дьиэтин таһа, олорор куората ыраас буолара бэйэбититтэн тутулуктаах, онон бары көхтөөхтүк үлэҕэ, субботникка кыттыһыҥ. Күөх Маай бырааһынньыгынан, үлэ күнүнэн Сахам сирин олохтоохторун ис сүрэхпиттэн итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Баҕарабын үлэҕитигэр үрдүк ситиһиилэри, дьоллоох олоҕу, быйаҥ уйгуну быйаҥы. Туругурдун күөх маай, туругурдун үлэһит киһи! Дьэ, үтүө күнүнэн Сахабыт сирин олохтоохторо биһиги бу үөрэх уонна наука министерствотыттан сэттэ судаарыстыбаннай тэрилтэлэри кытары бүгүн субботниктыы тахсан турабыт. Буолаары турар Азия оҕолорун оонньууларыгар бэлэмнэнии иһинэн уонна саас уонна эйэ бырааһынньыгынан 1 мая сибээстээн бу тахсаммыт центрбытыгар биһиги куораппыт ыраас буоларын туһугар үлэлии-хамсыы сылдьабыт. Куорат олохтоохторугар уонна бары коллегаларбытыгар, билэр дьоммутугар, аймахтарбытыгар бука барыгытыгар саас кэлбитинэн уонна бу сааскы бырааһынньыктарынан итии-истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Бастакы маайынан Уруй! Айхал! Уруй! Айхал! Уруй! Айхал! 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 Туругурдун ил эйэ! Сарсырда сарга кирде сандара Күлүмнен тахсағын Күх онор тергемин киргеде Тетерен жергейін турағын Сардана сибеким Сардана сибеким Сардана сибеким Сардана сибеким Айылган апнарын чычаға Сасүйе бар жону сирдебит Күн сана кемисте хунаға Кырдьыгда эни буолар эбиккин Сардана сибэким Сардана сибэким Сардана сибэким Сардана сибэким Сасай буйре хостохтун Күргей чугдара тойохтун Сасай сиреми күхчелгенин Сири халлан кили бара жергенин Сардана сибеким Сардана сибеким Сардана сибеким Сардана сибеким Сардана сибеким Сардана сибеким Шикарное поздравление в исполнении Екатерины Захаровой. Очаровательной солистки Государственного театра оперы и балета. А мы рады представить нас, наших очередных гостей. Это Надежда Зайкова, ректор Высшей школы музыки Республики Саха-Якутия имени Босикова, и Алексей Слепцов, председатель первичной профсоюзной организации Высшей школы музыки. Надежда Михайловна, Алексей Николаевич, мы рады вас сегодня приветствовать в нашей праздничной студии. Ну и, пожалуйста, слово вам. Какими итогами деятельности и грядущими планами вы бы сегодня хотели поделиться? Добрый день всем и прежде всего деятелям культуры и искусства, людям, которые приносят радость в день труда. Вы знаете, есть такое мнение, даже не мнение, а крылатая фраза, что медаль за труд, медаль за бой из одного металла льют. Время сейчас у нас такое, когда мы должны быть очень сосредоточенными и понимать, чем мы занимаемся. 27 апреля, в День Республики, наша школа с участием прежде всего главы республики за средства республики установили первую золотую сваю нашей второй очереди. Мы очень надеемся, что условия, которые впервые будут созданы для этой школы, хотя она уже 31 год существует, специальные условия, которые построены, здание, которое будет иметь акустические возможности, будет иметь много репетиториев. Мы так долго его ждали и с такой радостью приняли это решение. Ну и, конечно же, всех нас, не только учащихся, не только работников Высшей школы музыки, волнует вопрос, когда же мы дождемся завершения стройки, да, этого проекта масштабного. Решение о завершении стройки принято руководством страны. Владимир Владимирович Путин дал нам возможность открыть эту школу в 2026 году. Уже. Алексей Николаевич, пожалуйста, поделитесь, какую сегодня деятельность проводит профсоюз работников Высшей школы музыки? Добрый день, во-первых. Знаете, я хотел бы начать с того, что самым успешным фактором работы любого профсоюза – это работа рука об руку с руководством предприятия. Пользуясь случаем, я хочу поблагодарить Надежду Михайловну за поддержку. А что касается, конечно, конкретно работы, то у нас стандартный набор – это охрана труда, оздоровление и так далее. Ну, чем могу похвастаться, мы трехкратные чемпионы, 3 года подряд, то есть победители спартакиады работников культуры. Да. Ну, я надеюсь, что и в этом году мы выиграем. Мы пока идем на первом месте. Так что у нас работают не только отличные музыканты, воспитатели, учителя и технический персонал, но и спортсмены. Это о многом говорит. Спасибо. Как бы вы хотели поздравить сегодня жителей республики? Да, пожалуйста. Дорогие друзья, прежде всего хочу обратиться к тем, кто занимается образованием. Людьми, которые воспитывают будущее нашей республики. Спасибо вам большое, друзья, что у каждого из нас был, есть и будет учитель, который дает нам возможность думать о будущем только положительно. С праздником, друзья! С праздником, ура! Спасибо, с праздником! Бүгүҥҥү биэриибитин салгыы ыытабыт уоннаттан биһиги Николай Кишкин үлэлээбит сылларын тухары сүүстэн тахса Биһиги биир идэлээхтэрбит оҥорон таһаарбыт материалларын бу түгэҥҥэ көрүөххэйиҥ. Ол курдук Дмитрий Петрович Коркин аатынан Чурапчытааҕы республиканскай оҕо спортивнай интернат оскуолатыгар бары өттүнэн дэгиттэр талааннаах оҕолор үүнэн сайдан тахсаллар. Николай Кычкин үлэлээбит сылларын тухары сүүстэн тахса аан дойду чемпионнарын, призердарын, 200 бионтан тахса Европа чемпионнарын, 700 тахса Россия призердарын маны тэҥэ уопсайа алта гроссмейстери иитэн-такайан таһаарбыт. Күн бүгүн Николай Николаевич үс тренер кытары арахсан уопсайа 139 дьарыктыыллар. Мин дуобакка бастакы кылааска кэлбитим. Сэттэ сааспар миигин төрөппүттэрим аҕалбыттара дуобакка. Уонна международнай күрэхтэргэ кыттыбытым, Россия призеровын. Уонна бу сайын Кубок мира буолаары турарыгар кыттыахтаахпын. Николай Николаевич үчүгэй быһаарара, партия ырытара өйдөнөр барыта. Өйдөөбөккө ханна сыыһа түһэбин диэн баран ыйыттаххына барытын сиһилии быһааран этэр. Николай Николаевич биир биллэр иитиллээччитинэн аан дойду уонна Россия гроссмейстера Матрена Ноговицына буолар. Кини 2003 сылга эле дьоммор дьарыктаммыта, онтон 2003 сылтан миэхэ дьарыктаммыта. Сөп уонна кини тын дьарыктана сылдьан сүрдээх үлэһит этэ. Иннигинэн 13 сааһыгар мастер норматын толорбута. Онтон ити бу ол кэнниттэн хаамай эдэр Россия чемпионката буолар. Холобура кини 16 сааһыгар Россия чемпионката буолбута. Уонна бу кэлин 2019 сылга аан дойду чемпионката буолбута. Кычкиннар дьиэ кэргэн дуобат көрүҥүгэр сыалай династия буолан үүнэн-сайдан таҕыстылар. Ол курдук Николай Николаевич төрөппүттэрэ Мария Николаевна уонна Николай Николаевич Россия уонна Саха сирин үтүөлээх тренердэрэ дуобакка Россия маастарга кандидаттара буолаллар. Маны таһынан Николай Николаевич быраатын кытары уонна төрөппүт кыыһын Аяника Колодезникованы кытта дуобакка Россия маастардара буолаллар. Оттон кэргэнэ Ая Ильинична дуобакка тренер. Дуобатынан дьарыктаныыга ким баҕарар дьарыктаныан сөп. Холобура, биһиэхэ хороҕор күрэхтэһиилэрбитигэр түөрт саастаах оҕолор күрэхтэһэллэр уонна былаана саамай кырдьаҕас 93 саастаах тиийэ оонньооччулар. Дуобат буоллаҕына бастакынан саҕалааччыларга бэйэ холобура толкуйдуурга үөрэтэр. Холобура маны киннэхпинэ ону кинэбин иннин сүтэхпинэ манна түһэбин диэн холобура үөрэнэр ону буоллаҕына боростуой дэтэххэ иккигэ иккини эптэхпинэ түөрт буолар диэн уже төбөтүгэр толкуйдуурга үөрэнэр. Ол холобура ханнык баҕарар олоҕугар тугар көмөлөһөр. Маны гыннахпына ол буолар, маннык гыннахпына ити буолар диэн. Бу курдук дьиҥ-чахчы идэтигэр бэриниилээх бастыҥ уһуйааччы тренер Николай Николаевич үгүс элбэх дьоҥҥо үтүө холобур буолар. Киниэхэ бу курдук ситиһиилээх үлэтигэр тэтимин ыһыктыбакка, айымньылаахтык, таһаарыылаахтык иннин диэки дьулуурдаахтык баран, өрүү үүнэ-сайда турарыгар баҕарабыт. Яна Седалищева, Альберт Пудов, Саҥа күн, Чурапчы. Биһиги үлэ дьоно бириэмийэ хаһаайыттарын кытта салгыы кэпсэтэбит. Бу түгэҥҥэ устуудьуйабытыгар үлэ киһитэ бириэмийэ хаһаайыттара Андрей Турантаев, Иннокентий Иванов, Лидия Стрекаловская уонна Василий Яковлев кэллилэр. Үтүө күнүнэн эҕэрдэ буоллун! Үтүө күнүнэн, үбүлүөйдөөх бырааһынньыгынан, үлэ саас күнүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Онтон дьэ Андрей Андреевичтан саҕалыахха, эн бу саха сүөһүтүн генофондатыгар үлэлиигин, төһө сыл үлэлээтин уонна саха сүөһүтүн бу туруга биһиги республикабытыгар бүгүҥҥү күннээххэ хайдаҕый? Мен бэйэм тыа хаһаайыстыбатыгар үлэлээбитим ыраатта. Оскуола кэнниттэн оскуола природы сирдик үрэх диэн таһаҕалаан үлэлээбитим. Чисто бу Хака ынаҕын генофондатын тэрилтэтигэр үлэлээбитин 11 жыл буолла. Итиннэ эмиэ хим бир тыа хаһаайыстыба үлэһи дьыбытым. Та бу төрүт сүөһүбүт эстибэт туругар киирбитэ кутталлаах таһымҥа диэн. Ону та бу кэмнэргэ бу үлэлээммит биһиги эстибэт бастакы сүөһү эстибэт бастакы кэрдиһэр таһаардыбыт. Билигин саха сиригэр үс тыһыынчаттан таха сүөһү баар. Биһи тэрилтэбитигэр генофонда хаһан тэрилтэтигэр тыһыынча үс сүүстэн таха төбөлөөхпүт. Дьэ, саха сүөһүтэ оттон өрүү даҕаны маннык баар буоллун диэн баҕарабыт. Уонна оттон бу саха сүөһүтүн араас улуустарынан тарҕатыы үлэтэ даҕаны улаханнык бара турар быһыылаах. Бара турар аха. Биһиги тэрилтэ уон отделениелаахпыт. Бу республика үрдүнэн Хотой бэйэн Бытантайтан саҕалаан сүлдүкээринэн Үлүү бу илиҥэр тупсарыгар. Дьэ эбээн Бытантай улахан оруолу оонньоото дии бу саха сүөһүтэ осанан маннык элбииригэр, онон онно өйдөбүнньүк пааматынньык турар быһыылаах этэ дии. Уон сыллартан ыла саха сүөһүтэ республикаҕа күнүнэн эбээн Бытантай оройуонунан хаалбыта. Онон бу оройуон бу биһи саха төрүт сүөһүтүгэр бу таһаарытыгар улахан оруоллаах. Онтон дьэ Лидия Ивановна бу оҕону иитии, үөрэхтээһин эйгэтигэр уһуйааҥҥа үлэлээбитэ отуттан тахса сыл буолла. Маныаха Лидия Ивановнаттан эн уһуйаанын туһунан итиэннэ бу оҕолору кытта үлэлиир киһи быһыытынан билиҥҥи оҕолор инникигэ кэскиллэрэ уонна бу дойдуну дойдуга тапталлаах, бэриниилээх буоларын туһугар үлэ хайдах ыытылларый? Үчүгэй күнүнэн мин талан ылбыт идэбинэн үлэлээбитим төрдүн икки сыл буолла. Хоту Анаабыр улууһугар ити сүүрбэ сыл буоллум. Үлэлии хамныы сылдьабын. Ото биһиги оҕолор өй-санаа, эт-хаан өттүнэн сайдыылаах, дьоллоох оҕо саастаах буолалларыгар уонна оттон отой кыралартан дьоҕурдарын таба көрөн сайыннарар, сайдан таххалларыгар элбэх үлэни ыытабыт. Тоҕо чуолаан бу иитээччи идэтин талбыккыный? Тус бэйэҥ. Тус бэйэм баллаана кырайдахпына наһаа үчүгэй баспытааталлаах этим. Так, Ксения Павловна диэн ол кинини наһаа сөбүлүүр этим, кини наһаа үчүгэй уһуйааччы этэ. Кини тугунан барбытым буолуо. Кини не холобур оҥостон. Кинини холобур оҥостон уонна кырайдахпына балтыларбын үөрэтэ оонньуур этим. Онон сиэттэрэн балана оҕо барта биллэр кырайдахтарыттан. Улаата үөһэттэн айдарыллан кэлбит идэҕин талбыт эбит. Онно оҕо инники идэтин эрдэттэн билэр диэн этэллэр дии. Бу идэтин билэн бу маннык оҕо эрдэҕиттэн бу өттүгэр улахан дьоҕурдаах диэн этээччилэр. Онтон Василий Иванович, эн Сунтаар улууһуттан кэллиҥ, уоннаттан Якут лес ресурс Сунтаардааҕы салаатын 16 сыл устатыгар салайан кэллиҥ. Уонна күн бүгүн оттон бу үлэҕэр эмиэ наһаа үчүгэйдик үлэлии-хамсыы сылдьаҕын. Дьэ бу 16 сыл устатыгар үлэ хайдах таһаарыылаахтык кэллэй уонна оттон күн бүгүн хайдах үлэлии сылдьаҕыт? Бэйэм тыһыынча тоҕус сүүс тоҕуһалаах субу бүтэрбитим. Оттон Таатта оройуонугар главный лесничийинэн маҥнай үлэбин хаҕалаабытым. Үс сыл үлэлээн дойдубар уларыта тутуу ГУП ЖХ диэн ЖХ диэн тэриллэрэ дойдуга бараммын үлэлээбитим уонна Хунтаан нэһилиэгэр киирэн мин эмиэ ЖХ тэрилтэтин халайбытым. Онтон икки тыһыынча сыллаахха ойуур хаһаайыстыбатыгар уларыта тутуу ыһылларга хаҕаламмыттарыгар ГАУ Якутлесресурс диэн тэрилтэ тэриллибитигэр онно үлэбин хаҕалаабытым. Онно биһиги үлэбит бу баһаартан ырыктаах буолууга уонна бу баһаардары утары үлэҕэ үлэлэри сүрүннүүбүт. Бу 16 сылга биһиги урут туохтааны баатабытыгын хуох эбит буоллаҕына бу кэлиҥҥи сылларга дал күүскэ таҕыста бу Якутлесер тэрилтэ. Онон билигин бааталарбытын тутуунан күүскэ хаалаатыбыт. Уонна биһиги судьубутугар бүгүн Иннокентий Васильевич Иванов кэлэн турар Уус Алдан улууһуттан. Дьэ, эн бэйэҥ идэҕинэн электросварщиккын уонна бу бүгүн биһиэхэ рационализатор быһыытынан кэлэн тураҕын. Дьэ, бэйэҥ оҥоһуктарыҥ туһунан сырдат эрэ баһаалыста. Нороорун саҕам дьоно Тамин рационализация туһунан кырадахпыттан хайбын, оҕордохпуттан. Билигин вездеход оҥоробун, оһох оҥоробун. Тимир туохха сыһыаннаах даҕаны ону оҥоро сатыыбын. Үксүн тимир өттүгэр маска сыстыбаппын. Ол тимирдэри хантан ылаҕыный, эйиэхэ аҕалан биэрэллэр дуу? Аа, оттон дьон көрдөһөр буолбат. Дьон аҕабын биэрэр, холобура, тугум эрэ сатаммата, хайдах киһи переделкабын сөбүн иһин ыйытан ону миитэ сөбүлэтэллэр. Оҥорон биэрэбин, атыннык холобура завод киниттэн угартабын. Быдан үчүгэй буолбун диэн оннук тохтоохпун дьэбэһэм. Атыннык токкуйдуубун. Хас вездеходтааххыный билигин? Билигин бэйэбэр биир баар. Ол иннинэ биир оҥоро сылдьыбытым, гостиничнай. Онтугум атыыга барбыта. Ыламмабыттар, онтон билигин биирим сүүрэ сылдьар, үчүгэй. Күннээҕи олоххо олус туһалаах дьарыктаах. Уонна наадалаах. Наадалаах дьарыктаах. Маннык дьон аҕыйах уопсайынан. Бэйэлэрин илиилэринэн хаалбыт бу малтан-салтан малтан-салтан биир сыалай туһалаах Махтал буолун күндү ыалдьыттар бүгүн хасырда кэлэн, бүгүн күнүс кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар, онотон өрүү да маннык үлэни өрө тута сылдьыҥ диэн баҕа санаабын диэбит. Эҕэрдэлиибит өссө төгүл үлэ киһитэ бириэмийэ хаһаайыттара буолбуккутунан. Ахтыллар. Болдьоспут кэмҥэ анаммыт сиргэ эр дьон мустубутун туоһулаан техника арааһа айан суолун кыйа турар. Эдэрдиин-эмэнниин барыта алтуонча эр бэрдэ мустубут. Уматыгынан барар эрбиилэрин көрүнэн күүстээх үлэҕэ туруннулар. Сорох сиргэ сытар мастары эрбиир, сорох ол эрбэммит мастары хомуйан чөмөхтүүр. Биһиги бу Октябрьскай нэһилиэк кырдьаҕас Чөркөөх эр дьонноро сылын аайы олунньу 23 күнүгэр мустаммыт сүбэлэһэбит, сугулаан диэн тэрийэбит. Ол оннуттан бэйэбит нэһилиэкпитигэр туох туһа булуохтааҕын туһунан кэпсэтэбит уонна ыччаттарбытын мунньарбыт хайдах. Бу тыаҕа даҕаны тулуосаны хайдах тутта-хапта эр киһи быһыытынан үөрэтэ сатыыбыт төһө кыалларынан. Онон биһиги бу бастакы эрэ ыһырыыбыт буолбатах манна түмсүүбүт. Биһиги ол курдук 19 сыллаахха түмсэммит бэйэбит күүспүтүнэн оттон Тааттабытыгар уу хаалларар гына нэһилиэк иһигэр уу хаалларар гына түмсэммит, сүбэлэһэммит икки ыйы быһа тохтообокко уонньуктаан турардаахпыт. Дэриэбинэбит тупсуутугар Манчаары оонньуулары бэлэмнэнэн Ол кытыытынааҕы мастары ыраастыырга диэн сүбэлэһии барбыта. Ол сүбэ сүнньүнэн бүгүн дьэ бу эр дьоннор түмсэммит үлэҕэ туруннубут. Онон көрөргө курдук бу иһин балайда элбэх техника эр киһи түмсэммит да үлэни аҕалаатыбыт. Онон дьэ үлэ түмүктээх буолуоҕа, салгыы маннык үлэлэри ыыта туруохпут. Били олоҥхоҕо этиллэринии быыппастыгас былчыҥнара оонньоон тоҥ маһы тоһута тэппиттэрэ тойон киһи буолан дуодас гына түстэ, эмэх маһы эмтэритэ тэппиттэрэ эмээхсин дьахтар буолан энэлийэ хаалла. Бу кэмҥэ элбэх субуотунньукка асчытынан үлэлээбит Василий Феодосьевич оллоон тула түбүгүрэ сылдьар. Икки биэдэрэҕэ эт миинэ, биир улахан биэдэрэҕэ ис миинэ билгиччи буһа турар. Күүстээх үлэҕэ сылдьар алтуонча эр дьону аһатыам диэтэххэ, бэтэрээнэн дьыала буолбатаҕа биллэр. Аһаҕас уокка буспут ас барыта амтанна. Оннооҕор чэй амтана уотун үчүгэй буолар. Миини эти этэ да барыллыбат. Аһаҕас уокка андаха минньигэс уонна киһи оннук буһарыллыбыт аһы киһи ахтар даҕаны. Эбиэт кэмэ тосхойон, үлэлэммит үлэ түмүгүттэн астынан, күө-дьаа буолбут эр дьон аһыы кэллэ. Айылҕаҕа сылдьар дьон сиэринэн бэйэлэрэ астарын куттан, аһаан кимиритэн бардылар. Асчыт дядя Вася минньигэс аһа хайҕанна, махтал бастыҥа ананна. Оо, дядя Вася сыл аайы маннык субботниктарга ыҥырык үчүгэй минньигэс мииннэри буһаран иһэрдэ. Дьиэбэр да маннык испэппин диэбит. Үчүгэй, тоттубут бары үчүгэй. Сып-сап аһаан күнү былдьаһан салҕыы үлэҕэ туруннулар. Бу курдук Чөркөөх эр дьоно эһиил буолар Манчаары оонньууларыгар ыалдьыттары көрсөргө бэлэмнэнэр. Байанайдаах уолаттар, хорсун хоту уоланнар, өрүү инники күөтэ, өрүү бастын бир ситим. Я работаю в Республиканском доме-интернате престарелых инвалидов имени Василия Прокопьевича Решетника, заведующий отделением милосердия. Э, работаю в доме-интернате с 1998 года. Э, после окончания медицинского института в 2015 году при открытии отделения милосердия стала руководить отделением милосердия. Я вот немножечко хочу рассказать о своей профессии. Мои родители, я родилась в городе Алекминске. Мои родители – простые работники. Папа у меня был водителем и слесарем-механиком. Проработал очень большое время, проработал очень долгое время. Вводил свои рационализаторские предложения. За это он был, был участником на ВДНХ. Мама у меня, Шишова Роза Егоровна, проработала в быткомбинате швеей. Она была, она имела два ордена трудовой славы, второй, третьей и второй степени. К сожалению, первую степень она не получила. Была депутатом Верховного Совета АССР пятого созыва. В городе Алекминске она занесена в книгу почетного гражданина города Алекминска. Также у меня есть старшая сестра, которая работает в специальной, специальной коррекционной школе в городе Алекминска. Коллектив нашего отделения работает очень сплоченно. И вот благодаря сплоченности, трудолюбию нашего коллектива создалась вот такая дружная, хорошая атмосфера. В отделении милосердия я хочу еще рассказать. В 2022 году э, наш интернат стал участником пилотного федерального проекта «Дом, в котором я живу» благотворительного фонда «Старость в радость». Цель федерального проекта – это восстановление утраченных компенсаций наших проживающих, чтобы они почувствовали, как им живется, чтобы у них была полная независимость. И по федеральному проекту мы разработали индивидуальную программу реабилитации, разработали и подготовили план ухода за нашими проживающими. И в 2023 году по проекту реализации э, было сказано, что отделение милосердия Республиканского дома-интерната престарелых инвалидов лучшее по России в части организации ухода, уюта и отношения к жителям. Звали человеком года меня вот только нынче. Я подала свою кандидатуру полностью о своей работе, о своей работе отделения милосердия. И поэтому получила такое звание. 1 мая я хочу вообще от всей души и от коллектива интерната, и от себя лично поздравить всех с праздником, с праздником весны, труда, чтобы в семьях был у всех доброжелательность, чтобы все у всех было хорошо. А у нас в студии очередная трудовая династия. Это трудовая династия Дьяконовых, э, которая представляет Кобяйский улус. И представляет династию а, Екатерина Назаровна Романова. А, здравствуйте, с праздником! Добрый день, с праздником! Здравствуйте. Екатерина Назаровна, пожалуйста, вам слово. Мы сегодня, я сегодня пришла со своими нас, племянниками да? и со своими уважаемыми невестками. Э, Петр Михайлович Яконов, заместитель генерального директора по финансам и экономике Сахаэнерго. Лидия Петровна э, Дьякон, она, она невестка моего, э, жена моего старшего брата Михаила Назаровича Дьяконова, почетный работник общего образования Российской Федерации. А, а, значит, Виктор а, Яконов, Михайлович Яконов, он археолог, кандидат исторических наук, ученый. Вот. И э, наша невестка Нигина Николаевна э, Дьяконова, народная артистка Республики Саха-Якутия. Вы обратили внимание, что наша династия, она э, и безусловно, такая уникальная в том, что у нас семь ученых в нашей семье, в нашей семье, и в то же время она очень творческая, потому что у нас есть в, на, в, в нашей значит, династии и преподаватель, который вот преподают именно в творческой деятельности, это я Гина, и мой муж Алексей Романов, кинорежиссер. Поэтому у нас вот такой вот синтез науки и творчества. Я хочу сказать о том, что, безусловно, сегодня надо обязательно вспомнить моего отца Назара Халампича Дьяконова, уроженца Кобяйского улуса, который действительно очень многое отдал для развития экономики нашей республики. Хочу сказать о том, что он один из первых экономистов-рыночников, который все время говорил о том, что нужно развивать местное производство, местную промышленность. Он кандидат экономических наук, он задал эту планку, и поэтому у нас сейчас есть и доктор экономических наук, уважаемый ваш Харлампий Назарович Дьяконов, который долгое время, конечно, возглавлял наше телевидение. Вот. И как раз Петр Дьяконов, он вот совсем недавно получил заслуженного экономиста Республики Саха-Якутия. Я хочу сказать о том, что в этой семье всегда был культ знания и книги. Поэтому, конечно, сегодня, когда мы говорим о том, что трудовая династия, она у нас и в образовании, и в просвещении, надо сразу сказать о том, что очень много зависит от семьи, от семейных ценностей, которые нам вложили наши родители, для моих племянников бабушка и дедушка. Хочу сказать о том, что мой, мой брат старший был одним из первых академиков Нью-Йоркской академии. Тот человек, который защитился в Институте ядерной физики, один из первых из народа Саха. Они были шахматными композиторами с Харлампием Назарычем, с Евгением Назарычем, младший брат у нас врач. Вот. И хочу сказать о том, что в этой семье, в нашей семье, всегда была неразрывная связь с культурой с традиционной культурой. Я хочу сегодня показать вам нашу родовую реликвию. Это чорон конца XIX века, начала XX. Это как бы наш талисман, который переходит от семьи к семье, когда-то переданный моей мамой, Федорой Ивановной Никоновой, тоже учителем, которая долгое время работала в школе, а затем, конечно, занималась нашим воспитанием. Сегодня, в этот первомайский день, хочется сказать о том, поблагодарить, во-первых, всех тех, кто сегодня на ниве труда, в это ну, непростое время, скажем так. И очень важно, что мы сегодня очень большое внимание именно отдаем человеку труда. 26 апреля наша семья была внесена в Книгу почета лучших трудовых семей республики. Конечно, для нас это очень большая ответственность, потому что понятно, что это дает, во-первых, стимул для того, чтобы воспитывать своих детей и, безусловно, воспитывать наше молодое поколение. Все мы преподаем, все мы работаем в разных сферах науки и культуры. Поэтому всем жителям республики в этот весенний прекрасный день творчества, вдохновения, и так как мы сегодня пришли с чороном белого изобилия. Катерина Назаровна, спасибо всей Спасибо вашей вам. семье, Спасибо вашей вашему семье. роду. Продолжение и, конечно же, династии Дьяконовых. Ура! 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 Күндү көрөөччүлэрбит өссө төгүл бүгүҥҥү бырааһынньыктааҕы үлэ саас күнүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компаниятыгар бырааһынньыктааҕы быһа эпири көрө олороҕут. Онтон бүгүн дойдубут үрдүнэн үлэ күнэ бэлиэтэнэр. Онтон бу өрөспүүбүлүкэбит үрдүнэн үлэлии-хамсыы сылдьар дьон, дьоһуннаах дьон үгүстэр. Уус Алданнааҕы устар бөлөхпүт саха оҕотун академическай хуорун төрүттээбит, биһиги классикаҕа тиийэ толорор дэгиттэр талааннары маҥнайгыннан Россияҕа Сэбиэскэй Союзка таһаарбыт уонна бастакынан оҕолорунан Ньургун Боотур операны туруортарбыт Россия бочуоттаах олохтооҕо уонна дойду култууратын үтүөлээх үлэһитэ Василий Парнюков туһунан материалы көрүөххэйиҥ. Василий Степанович педагогическай үлэтин 1963 сыллаахха ыстаапка аҥаарыгар уус-уран салайааччы уонна лаборант быһыытынан саҕалаабыта. 1965 сыллаахтан Найахы орто оскуолатыгар история учууталынан үлэлээбитэ. Оттон 1972 сыллаахха бир аҕыс кылаастаах оскуолатын иһинэн Кэнчээри диэн хоровой ансаамбылын тэрийбитэ. Онтугута күн бүгүн аар-саарга аатырар Россия үтүөлээх, көрдөрүүлээх, Кэнчээри народнай ансаамбыл буола үүннэ. Василий Степанович эһиил 80 сааһын туолар. Кини күн бүгүнүгэр диэри оҕолору уһуйар, сырдыкка кынаттыыр. Кэнчээри ансаамбыл солбуллубат салайааччыта. Оҕо булкулуртан саҕалаан аан дойду таһымнаах классика ырыатын толорор маастарыстыбатын сайыннарыы диэн бэйэтин бырагырааматынан үүнэр көлүөнэни уһуйбута отучча сыл буолла. Онтугата ааспыт сылга бигэргэнэн методическай пособие буолан тахсыбыта. Ол программабынан ити акапельнай ырыаҕа ити классическай ырыаны ыллааммыт кыйдыбыт. Аны бэйэбитин эбии боробуланан көрдүбүт бу народный ырыаҕа. Ол народный ырыаҕа үс ырыаны ыллаатыбыт сахалыы ырыалары. Ол ырыабытынан кыайаммыт оттон ол заочно Дальнай Востокка ыыппыттара. Ол түмүгүн кэтэһэ илдьэбит. Онон ити авторскай программам сөптөөх дии саныыбын. Саха оҕото фольклортан саҕалаан классикаҕа тиийэ хайа барар ыллыыр кыахтаах диэн программам сөптөөх диэн ити дакаастыы сылдьабыт. Василий Степановичка күн бүгүн 30 оҕо утумнаахтык дьарыктанар. Республикаттан саҕалаан Россия таһымнаах конкурстарга ситиһиилээхтик кытталлар. Быйыл даҕаны үс республика таһымнаах күрэххэ муҥутуур чыпчаалы дабайдылар. Биһиги үс хоровой конкурска кытынныбыт. Акапельный хоровой конкурска бастакы миэстэ буолбуппут. Народнай манеранан ыллааһыҥҥа бастакы миэстэ буолбуппут. Онна «Песня нашей страны» эмиэ бастакы миэстэ буолбут. Ол да буоллар быйылгы биир күрэхтэригэр атын оскуолалар кыттыбатахтарыттан ансаамбыл солбуллубат салайааччыта хараастар. Да бу самый уустук көрүҥ буолар. Онно биһи икки ырыаны биирэ церковная классика, Кастальскай малая ктения диэн ырытыллаатыбыт түөрт куолаһынан. Табыны биир сахалыырыны үс куолаһынан лаабыппыт. Так, онно хомойуох атын оскуолалар кыттыбакка хаалбыттар. Ону мен ыҥырыам этэ. Атын оскуолалар бу акапельнай ырыаҕа эмиэ кыттаргытыгар. Итиннэ була эмиэ бэйэм биир баҕалаах баҕа санаалаахпын. Музыка для всех диэн проект оччо үчүгэйдик үлэлээбэтэ диэн мин куруук этэбин. Ол курдук, холобура быйыл бүтэрэр оскуоланы бүтэрэр оҕо барыта музыкальный инструмент оонньоон бүтэриэхтээх диэн Михаил Ефимович эппитэ. Ону кыайан толорботубут. Республика үрдүнэн оннук быһыылаах. Ол түмүгэр ол акапельно ыллыыр хор суох оскуолаларга. Маны кэккэ ансаамбыл хас эмэ көлүөнэ иитиллээччилэрэ Азия оҕолорун оонньууларын өрөгөйүн ырыатын толорон кэллилэр. Биһи бу быйыл Саха сиригэр буола турар Дети Азия оонньууларыгар оонньуулара буоларыттан олус үөрэбит. Уонна бу Кэнчээри ансаамбыл 2000 сыллаахтан бу Дети Азии гимнин ыллыыр. Ону биһи уллаҕына бу Кэнчээри ансаамбыл саҥа көлүөнэтэ Дети Азияга ыллыырбытыгар бэлэмнэ сылдьабыт. Василий Степанович үйэ аҥарыттан ордук кэм устата үөрэппит оҕолоро билигин култуура уонна үөрэхтээһин эйгэлэригэр, саха эстрадатыгар, Туймаада ансаамбылга, суруналыыстыкаҕа үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Билиҥҥи да көлүөнэ оҕолоруттан биллэр-көстөр дьон үүнэн тахсалларыгар бигэ эрэллээхпит. Айаал Молокотин, Петр Гунов, Владимир Копырин, Саха телевидениетэ, Уус Алдан. Премии «Человек труда» сегодня с нами в студии, а именно Василий Ивочкин, Сергей Гребнев, Клавдия Охотина, Любовь Захарова, Любовь Захарова и Наталья Захарова. Здравствуйте. Здравствуйте. Праздником. Здравствуйте. Здравствуйте. С праздником. Василий Викторович, пожалуйста, вам слово. Ну, хотелось бы сегодня поздравить с 1 мая всех жителей нашей республики. Это замечательный день, эм, весенняя майская погода, труд. Ну, естественно, 1 мая – это то, что должно принести нам сегодня хорошее настроение. Ну, я думаю, это будет как бы задором нам на весь этот месяц. Хочу рассказать о нашей премии. Э, это спортивная премия, ну, в смысле, спортивное направление. Uh-huh. Наша спортивная школа по футболу. Естественно, это работа всего нашего коллектива, да, это не только тренер работает, потому что есть люди, которые помогают ему в работе, да, организационных моментах, э, материально-техническая база стадиона, безопасность, родители. То есть нас очень много, и вот эта премия, это премия, ну, я бы сказал бы, наверное, работы всего нашего огромного коллектива, да, и как мы в футболе говорим, всей нашей команды. Конечно же, нашего руководства, нашей школы, которая спланировала все это. И вот эти наши успехи в прошлом году, когда мы э, стали одним из сильнейших команд в Дальневосточном федеральном округе. Поэтому в этом году мы будем подтверждать свое звание и стараться, как говорится, идти только вперед и развиваться в этом направлении. И хотелось бы еще мне спасибо сказать моей семье, моей маме, моей супруге, те люди, которые всегда делают твой тыл надежным, защищенным, и ты спокойно можешь работать на у себя на производстве или заниматься любимым делом. Отлично, спасибо. Добрый день. Мне хочется в этот весенний день поздравить всех жителей нашей республики с Днем весны, мира и труда. И хочется от всего сердца поблагодарить своих коллег Центра, ой, Центра содействия семейному воспитанию «Берегиня» и Министерства труда и социального развития за внимание. Сергей Геннадьевич, пожалуйста. Добрый день. От своей семьи, от своего трудового коллектива также хочу поздравить все население республики, пожелать всем здоровья, счастья, трудовых еще больше возможностей, и чтобы наше все и производство, и дела шли только на высоту. Большое спасибо. Любовь Дмитриевна, пожалуйста. Я поздравляю всех трудящихся нашей республики и свой родной коллектив Государственного хранилища ценностей праздником весны и труда. Желаю в этот праздничный весенний день бодрого настроения, замечательных отдыхов, счастливых, многих счастливых минут. Я работаю, очень горжусь тем, что работаю в одном учреждении, которое является единственным среди субъектов Российской Федерации. Это Гохран Республики Саха-Якутия. Желаю, чтобы всем нашим коллегам, чтобы труд приносил удовольствие, радость, и все были здоровы и счастливы. Ура обладателям премии «Человек труда» и жителям нашей республики. Конечно, поздравляем. Спасибо Замечательно. большое. Ага. Жилой квартал «Ленские высоты». Благоустроенная набережная протяженностью более 1 километра. Дома бизнес-класса, теплый паркинг, в который можно спуститься на лифте, четыре детских сада и две школы. Отдел продаж 255-522. Работаем без выходных. Звоните. Алмазы Анабара акционерное общество. Үлэҕэ ыҥырар. Автоэлектрик, суол техникатын өрөмүөннүүр слесарь, токарь, СД категориялаах суоппардар, 25 тоннаттан үөһэ автокран машиниһа, электрогазосварщик, повар, санитарный гигиена специалиһа, хайа маастара, ахсыс разрядтаах бульдозерист, БелАЗ суоппара, автогрейдер машиниһа, инсинератор оператора, энергетик, электрослесарь. Сиһилии билсэргэ 841 12, 49 6 13 00, 8 9 24, 160, 6 11 нүөмэргэ эрийиҥ. Фабрика Сардана – это место, где вы сможете найти свой уникальный стиль. Будьте неповторимы вместе с нами. Ждем вас по адресу улица Полины Осипенко, 8, дробь 1 и Кирова, 7. Компании АДК требуются водители самосвала для перевозки горной массы. Полный соцпакет. Зарплата от 150 тысяч рублей в месяц. 8 965 994 99 24. Куйаас сайына дьэдьэн биэрбин таптыыбын, минньигэс амтанын олуһун ахтаммын. Ийэбин кытары ол ыраах кырдалга, дьэдьэнин үргэри дьиэрэҥкэй тэбэбин. Ытыспыттан сиир минньигэс, эбэккэр түһэр минньигэс, астынабын дьэдьэним амтанын. Эсэйэн дьэдьэн этэ барыня уһуурбута дии, күһүҥҥү күннэргэ сайыммын ахтаммын тиһим. Сахам сиригэр минньигэс ыраһына буолар тапталлаах дьэдьэнэ миэнэ. Ийэбин кытары ол ыраах кырдалга дьэдьэммин үргэри дьиэрэҥкэй тэбэбин. Ытыспыттан сиир минньигэс, эбэккэр түһэр минньигэс, астынабын дьэдьэним амтанын. Эсэйэн дьэдьэн этэ Убаастабыллаах Саха сирин олохтоохторун күөх маай үлэ бырааһынньыгынан итиитик истинник эҕэрдэбин тиэрдэбин. Уонна эҕэрдэбин бу сандал саас маҥнайгы кэрэ бырааһынньыгынан эҕэрдэбин тиэрдиэхпин баҕарабын. Ньурба улууһун Хатыы нэһилиэгин олохтооҕор аҕабар Пантелеймон Григорьевич Васильевка улахан эҕэрдэбин аҕабар тиэрдэбин. Поздравляю всех якутян, жителей и гостей столицы с праздником мира труда. Всех жителей города Якутска поздравляю с 1 мая. И, конечно же, хотелось бы пожелать всем мира, спокойствия и добра. Жителей республики и города Якутска от всего сердца поздравляю с весенним праздником 1 мая. Желаю счастья, здоровья и всего самого хорошего и наилучшего. Барыларыгар дьол баҕарабын, ситиһиилэри барыта туоллун, санаалара. Желаю всем здоровья. Оно нам так необходимо в Якутии. С нами в студии сегодня трудовая династия Мачаховых из Верхневилюйского улуса. Хотелось бы дать слово Светлане Афанасьевне. Пожалуйста. Добрый день, уважаемые зрители! Мы всех поздравляем с весенним праздником труда. А также поздравляем всех трудовых династий, включенных в Книгу почета Республики Саха-Якутия. Педагогическая династия, педагогическая династия нашего рода большого составляет 310 лет. Она началась с моего дедушки, отца моей матери, Афанасьева Ивана Афанасьевича. Он родился в 1880 году в семье князя и был образованным, состоятельным человеком. И он на свои собственные деньги построил первую школу в село Балагача Вилюйского улуса. Его родной брат Афанасьев Семен Афанасьевич, он был учителем. В 1910 году он получил звание народного учителя училищ. А в 1913 году он был награжден юбилейной медалью по поводу 300-летия дома Романовых. А в 1917 году он был представителем, делегатом съезда учителей. А также их младшая сестра Александра Афанасьевна 25 лет проработала в городе Вилюйске учительницей. Со стороны моего отца также началась династия. Родной брат моего дедушки Мачахов Спиридон Спиридонович тоже получил педагогическое образование. Он в 1930 году открыл первую школу в село Кентик, откуда мы все родом. Мой папа Мачахов Афанасий Поликарпович имеет педагогический стаж 42 года. Он был учителем физики и математики, работал в Верхневилюйской средней школе имени Сидора Барахова, а позднее в средней школе села Кентик. Он имеет множество наград, заслуженный учитель Якутской АССР, и является награды Российской Федерации. Является он, он вошел в книгу почета учителей, а также наша семья включена в книгу, золотую книгу, золотую книгу семей Якутии. Они с моей мамой родили, воспитали 7 детей, я самая старшая. 5 из их детей получили педагогическое образование и работают в школе. Их жены тоже, жены их сыновей также работают учителями. Светлана Афанасьевна, мы благодарим вас за то, что вы сегодня с нами. И, безусловно, ваша трудовая династия заслуживает уважения. Поздравляем вас с 1 мая и поздравляем с 1 мая жителей нашей республики. Спасибо. Мы продолжаем наш эфир. Поздравляю Республику Саха-Якутия с 1 мая. Желаю всем жить богато. Чугас жоммун, хахамирен лахтахтырын, келене браниктырынан, он кёх май браниктырынан агадалибин. Поздравляю жителей города Якутска с 1 мая. Джон барнытын басы майына агадалибин. Митруд Маай кэлбитинэн. Күндү Саха сирин олохтоохторун барыгытын күөх маайга үктэммиппитинэн эҕэрдэлиибин. Тиитигиссинник уонна баҕарабын бу туруоруму былааҥҥыт барыта туоллун, халлааммыт сылаас буоллун куруук уонна кэрэ буоллун. А в нашей студии снова обладатели премии «Человек труда». Мы рады вам представить Ольгу Кудрявцеву, Владимира Павлова и Александра Попова. Здравствуйте, с праздником! Здравствуйте. С праздником. Ну, Ольга, наверное, начнем с вас, да? Расскажите нам немного, с чем сегодня вы встречаете 1 мая. Ну, у меня очень радостное событие. То есть я получила, стала лауреатом премии главы Республики Саха-Якутия «Человек труда». Очень горжусь этим и очень, конечно, необыкновенная радость внутри. Расскажите, в каком направлении? Я сотрудник филиала Центра занятости Ленского района. Работаю там психологом ведущим. И буквально два слова хочу сказать о нашей службе, что вообще на сегодняшний день служба занятости – это огромная, мощная, замечательная команда, дружный коллектив людей. Значит, головной центр у нас находится в городе Якутске, Центр занятости города Якутска. Также мы являемся подведомственным учреждением Государственного комитета занятости Республики Саха-Якутия во главе, да, с Горюшинской Светланой Валентиновной. Что хочу сказать? Чудесные руководители у нас. Все отделы прекрасные, руководители всех отделов замечательные, начиная с самого верха, с комитета, заканчивая, продолжая головным центром, центром занятости и наш непосредственно филиал. Все прекрасные люди и очень профессионалы своего дела. Спасибо, Александр, Александр Степанович, Степанович, пожалуйста. пожалуйста. Да, спасибо. Ну, я, во-первых, хочу поздравить всех жителей республики, города Якутска, и особенно мой любимый институт водного транспорта и своих коллег, которые в свое время поддержали и поддерживают меня. И благодаря, я думаю, их поддержке я и стал лауреатом «Человек труда». Особая благодарность руководству, которое тоже нас поддерживает. Ну, что касается меня, я работаю доцентом, занимаюсь наукой, преподаю технические дисциплины, готовим кадры для речного флота, которые сейчас очень необходимы, очень потребные. И поэтому я считаю, труд, который вкладывает наш коллектив в дело развития нашей республики, очень высокий и нужный. Владимир Ильич, пожалуйста. Спасибо. Я представляю, значит, строительную отрасль. Работаю на службе государственного заказчика Республики Саха-Якутия. Наше учреждение это исполняет функцию заказчика тех объектов, которые финансируются из государственного бюджета Республики Саха-Якутия и из федерального бюджета Российской Федерации. Если республика строит, строит, значит она развивается. Это. Поэтому я считаю, что еще хочу сказать, что наше учреждение в прошлом году отметил юбилей 20 лет. Это. В связи с этим, видимо, ну, оценили наш труд, поэтому считаю это заслуга всего коллектива. И благодарю, что кто меня значит, выдвинул на премию главы республики. Я очень горжусь этим-то. Ну и всем зрителям хотел бы пожелать здоровья это, и с праздником труда. С праздником. С Спасибо. праздником. Желаем новых трудовых успехов. Спасибо. Обладателям премии «Человек труда». Ура! Спасибо. Сааскы бырааһынньык ыам ыйын бастакы күнүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин. Үлэ, эйэ туругурдун диэн уонна бука бары дьоллоох олохтонуҥ, оҕолоргут сиэннэргэ бары тэҥэ буоллулар. МВК саха көрөөччүлэригэр барыларын ыам ыйын бастакы күнүнэн эҕэрдэ. Бары доруобай, чэгиэн буолун, дьоллоох буолун. Сахам сирин олохтоохторун бу кэлбит бастакы ыам ыйым бастакы күнүнэн буллаҕына ититик истиккини кэҕэрдилиибин. Дьоммор буллаҕына приветтиэх диэх баарым, Москва сирэ. Онно буллаҕына кэлбит бырааһынньыгына. Покроется небо пылинками звезд, И выгнутся ветки упруго. Тебя я услышу за тысячу верст. Мы эхо, мы эхо, мы долгое эхо друг друга. Мы эхо, мы эхо, мы долгое эхо друг друга. Мне до тебя, где бы я ни была, дотронуться сердцем нетрудно. Опять нас любовь за собой позвала. Мы нежно, мы нежность, мы вечная нежность друг друга. Мы нежность, мы нежность, мы вечная нежность друг друга. И даже в краю наползающей тьмы, за гранью смертельного круга, я знаю, с тобой не расстанемся мы. Мы память, мы память, мы звездная память друг друга. Мы память, мы память, мы звездная память друг друга. Мы эхо, эхо, мы эхо, эхо, мы долгое эхо друг друга. Мы эхо, эхо, мы эхо, эхо, мы долгое эхо друг друга. Кристина Зайцева. Благодарим, благодарим Кристина Зайцева Кристину поздравила Зайцеву нас с этим поздравлением. сегодня. Замечательную песню исполнила. А мы рады представить вам наших очередных гостей. Это Алексей, Представитель нашей алмазной компании Алексей Евстратов, а также Андрей Махначевский, председатель профсоюзной организации якутского предприятия по торговле алмазами. Алексей Валерьевич, пожалуйста, вам слово. Спасибо. Дорогие земляки, коллектив якутского предприятия по торговле алмазами поздравляет всех с 1 мая. Эти солнечные дни наполняют наши сердца радостью и надеждами, уверенностью в завтрашнем дне. С мирным существованием связаны результаты нашего труда. Это великолепные бриллианты и самые прочные на свете алмазные инструменты из якутских алмазов. Наш коллектив со всей отдачей трудится на благо Родины. И в этом мы солидарны с трудящимися, с коллективами всей нашей республики, всей нашей страны. А значит, девиз 1 мая «Мир, труд, май» остается по-прежнему актуальным. Желаем вам добра и благополучия, здоровья, алмазной крепости и счастья во все наши семьи. Спасибо. Андрей Лонгинович, пожалуйста. Спасибо. Дорогие якутяне и гости нашей республики, от имени первичной профсоюзной организации якутского предприятия по торговле алмазами и профсоюза «Профалмаз» акционерной компании «Алроса» поздравляю всех с 1 мая. с праздником весны, труда и мира. Этот праздник был и остается для нас символом добра и надежд перемен к лучшему. Желаю всем крепкого здоровья, благополучия и мирного неба над головой. С праздником всех! Спасибо. С праздником! Ну и также мы поздравляем, конечно же, работников алмазной промышленности. Ура! Акционерной компании «Алроса» ура! Ура! Ыам ыйын маҥнайгы күнүнэн үлэ саас бырааһынньыгынан барыгытын эҕэрдэлиибин. Хас биирдии киһи дьиэтин таһа, олорор куората ыраас буолара бэйэбититтэн тутулуктаах, онон бары көхтөөхтүк үлэҕэ, субботникка кыттыһыҥ. Күөх Маай бырааһынньыгынан үлэ күнүнэн Сахам сирин олохтоохторун ис сүрэхпиттэн итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Баҕарабын үлэҕитигэр үрдүк ситиһиилэри, дьоллоох олоҕу, быйаҥ уйгуну быйаҥы. Туругурдун күөх маай, туругурдун үлэһит киһи! Поздравить нас сегодня также пришел Вячеслав Алексеев, председатель профсоюза работников государственных учреждений и общественного обслуживания России. Вячеслав Петрович, пожалуйста, вам слово. Уважаемые жители нашей родной Якутии, от имени профсоюза работников государственных учреждений и общественного обслуживания Российской Федерации поздравляю всех жителей с нашим любимым весенним праздником, праздником мира, труда, весны. Этот праздник для профсоюзов, он родной, и потому к нему мы практически целый год готовимся. И не случайно в этом году значит, прошли большие мероприятия, посвященные вот, в рамках Года семьи, празднику 1 мая. Демонстрации не будет, но во всех уголках нашей республики сегодня прошли различные мероприятия. Прошли предпраздничные субботники, прошли предпраздничные проведение конкурсов различных. Это на лучший фасад, на лучшее восстановление фотографий и многое другое. Повсеместно прошли у нас заседание координационных советов, прошло торжественное заседание трехсторонней комиссии. И очень отрадно, что в канун праздника труда было большое чествование человека труда. И мы гордимся, что в числе 50 лучших тружеников нашей республики находится 7 тружеников нашей отрасли. И сегодня разрешите еще раз всех поздравить с нашим весенним праздником 1 мая, пожелать каждому жителю в нашей республике здоровья, благополучия, счастья и уверенности в завтрашнем дне. С праздником! Вячеслав Петрович, спасибо, с праздником! А у нас снова гости, представители Якутсэнерго. Это Марина Пенюгина и Эдуард Иванов. Здравствуйте. Здравствуйте. С праздником. Вас с праздником. Ну что рассказываете, уважаемые гости? Уважаемые жители Республики Саха-Якутия, от имени первичной профсоюзной организации Якутской теплоэлектроцентрали в этот радостный день мы поздравляем всех с праздником весны и труда. Пусть у каждого из вас будет любимая, нужная и интересная работа, и ваш труд будет оценен по достоинству. Желаю всем счастья, здоровья, любви, добра и тепла. С праздником Мир, труд, май! От многотысячной компании ПАО «Якутсэнерго», Якутская ТЭС, поздравляем всех жителей республики. Наши сотрудники ежедневно несут свою службу, работу и обеспечивают теплом и светом всех жителей нашей республики. Благодарим вас за то, что вы стали сегодня гостями нашей студии и, конечно же, поздравляем работников вашей отрасли. Ура! Ура! С праздником! С праздником! Дыгын оонньууларын үс төгүллээх үрүҥ көмүс призера хотугу многоборье хас да төгүллээх чемпиона үгүс ыччакка холобур буолар спорду өрө туппут Николай Николаев Накыҥҥа вахтатын үгэнэ. Биһиги бу скважина үүттүбүт. Биһи буолла бу штанга, мачта, бу көрдөххүнэ туох баарын барытын интернетинэн көрөн олороллор. Көрөн олоробут. Манна буолла холобур карта кыллахпына биһиги бүгүҥҥү былааммытыгар бу скважина буоһудьар ахсаанынан барыта маннык чокко үлэлии олоробут сөп. Ону биһигини билигин бу тугунан кобус диэнинэн көрөн олороллор. Үлэбит хаамыыта холобура биһи бу Россиянан кэпсиибит, ипсиибит барыта мантан командный үлэ манна. Миа манна итиннэ холобура дизельнай станциянан бу российскай тугунан бурильнайынан үлэлии олоробут. Итиннэ уонна помощниктаахпыт холобура РСН ити тубини суола. Холобура мантан Россия туох баар муннугуттан барыттан кэлэн үлэлии олороллор. Вот, ол быыһыгар биһиги меттан дойдулаах дьоннор быһыытынан баай республикалары буолан баахта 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 үлэлии бар дии маннык уойум үлэлии сылдьар Сайынан билэбин буоллаҕа дии. Но вахтаҕа үлэтин иһин биир киһи сразу кэлбэт, биир настройкалаан уонна үөрэнэн. Бастаан кэлэрбэр оттон горнорабочайынан холобура биһи опыт Холобур маннык төһө да техника үлэлииргин иһин барыта опыт ирдэнэр дии. Ханна да буолбутун иһин балтараа сыл, икки сыл дииллэр дии. Онно кэнниҥ да манна үлэлээбит буолуохтааххын. Инньэ гынаммыт биһиги горнорабочайынан киирбитим. Манна киирэммин дьэ взрывчатка таһаан, ити взрывниктары кытта тэбис-тэҥҥэ үлэлээн, түүннэри-күнүстэри үлэлээммин, өссө Даша ханнык үлэлиэхпин сөбүй диэммин взрывник буолуохпун сөп, эбэтэр биһиги бу холобура учаастакпыт бур-взрывные работы диэҥҥэ арахсабыт. Бу диэн. Бу буровойга барабын дуу, взрывник буолабын дуу диэн миэхэ вопрос баар этэ. Ол быыһыгар өссө мин бу туохтаабытым, Устропольга үөрэнэммин Устропольга миһэйдибитим. Онон ити ыскылаакка, заводка барытыгар үлэлээн дьэ көрбүтүм уонна хаамай миэхэ сөптөөх үлэ бу туох диэн буровой станокка машиниһинэн үлэлиирим сөбүбүт диэн мин таламмын бу билигин машинист буровой станка үлэлии олоробун. Николай 13 сыл баһаарынай сулууспаҕа ситиһиилээхтик үлэлээбитэ. Билигин скважина үүттүүр ураты идэтин баһылаан буровой станок машиниһа. Дьоҕус кабинаҕа 12 чаас олорон үлэлиир, Россияҕа оҥоһуллубут генератортан уоттанар. Программа тугун-ханныгын барытын көрдөрөр. Техника, компьютер онон үлэлииргэ үчүгэй. Вахта үлэтэ хим биир ыарахан бо. Холобура, максимально 12 чаас диэн ыарахан. 12 чаас чисто бу карьерга бааргын. Онтон өссө аһыахтааххын. Ас буһарыныахтааххын, ыһыктаах кэлиэхтээххин. Ону таһынан онтон утуйар бириэмэҥ кыра 6 чаас мин утуйабын холобура. Хотя бы 6 чаас утуйуохтаахпын диэн. Онньа гынан бу манна кэллэххинэ барыта бириэмэ. Отой отой иллэҥ кэмҥин барытын ровно тутуохтааххын бириэмэҕэ. Оччоҕуна үспэйдиҥ бары барытыгар. Николай Алросаҕа үлэлээбитэ иккис сыла. Үлэлиир условие үчүгэйин этэр. Төһө да спортсмен карьератын түмүктээтэр, үлэ кэннэ саҥа баараҕай спортзалга хайаан да дьарыктанар. Өссө биир ый аайы волейболга, баскетболга, мини-футболга күрэхтэһиилэр буолаллар. Николай бастыҥ футболист аатын ылбытын кэпсиир. Кини күҥҥэ аччаабыта биир чаас хайаан да хаалаҕа киирэн дьарыктанар. Түһүн биирмин манна бэйэм десант курдук иргэ кэлэм ба интернат диэххэ дуу студент холобура общага олорор оннук кэлэҕин ба үчүгэй өттүн көрөҕүн спортзалга сылдьаҕын холобура бэйэҕинэн дьарыктанаҕын үлэлиигин хамнастааххын оһуой буолар абаахтааты диэхпинэ ханнык өссө үлэҕэ төһө үрдүөхпүн сөбүй диэн киһи кэлэр уонна бу хин биир былааннанан бараҥҥын үлэлиэххэ сөбүбүт диэн кэлэҕин ба. Вахтаҕа киһи ылла да кэлбэт, эрдэ бэлэмнэнэн кэлэрэ үчүгэй. Үлэлии, харчы аахса кэлбит дьоҥҥо бириэмэ барыта үлэҕэ барар. Вахта 28 күннээх, түүн-күнүс диэн солбуйсан үлэлииллэр. Хас биирдии үлэһит идэтин таһымын үрдэтэ, билиитин хаҥата сылдьыан наада. Эдэр дьон кэллэҕинэ үөрэтэн, сүбэлээн-амалаан биэрэллэр. Коллектив иллээх, бэйэ-бэйэлэригэр көмөлөсүһэллэр. Үлэҕин сөбүлүүгүн? Үлэбин сөбүлүүбүн. Ото үчүгэй. Уонна киһи тугу да үлэлээбитин иһин астына маннык дуоһуйа үлэлиэхтээх. Би кырдьык мин бу туохха туһалыы сылдьабын диэн. Онно санаалаах туохтааҕар таха барыҥ барыта табыллар уонна үчүгэй буолла. Накыын сирэ-уота чахчы үлэһиткэ табыгастаах буоллун диэн үчүгэйдик оҥорбуттар, оҥороллор даҕаны. Толору хааччыллыылаах сылаас уонна ыраас уопсайдар сотору-сотору тутуллан үлэҕэ киирэллэр. Өссө аҕыйах бириэмэ күүттэхтэринэ, улахан баанньык, лааппы тутуллан үлэлээтэҕинэ, үлэһиттэр условиялара өссө тупсуо. Баҕалаахтар Навах 14 бырайыак көмөтүнэн промышленнай тэрилтэҕэ үлэлиир кыахтааххыт. Биэһинтэн тахса идэттэн сөп түбэһэр үлэни талан, үөрэнэн үлэҕэ киирэр кыаҕы Навах 14.рф бырайыак биэрэр. Дьулус Иванов, Арсен Степанов, Ньурба улууһа, Накыын вахта бөһүөлэгэ. Вместе целая страна, вместе дружная семья. В слове мы сто тысяч я, я, ты, он, она. Вместе целая страна, вместе дружная семья. В слове мы сто тысяч я, я, ты, он, она. Вместе целая страна, вместе дружная семья. В слове мы сто тысяч я, я, ты, он, она. Уйгулаах олохпут утумун салҕааммыт, кэскиллээх кэммит кэрэтин сэргээммит бу үүммүт үтүө күн өрөгөйүн көҕүлүттэн тутуоххайыҥ. Үлэ барыта үчүгэй, үлэ барыта дьоһуннаах. Күндү көрөөччүлэрбит өссө төгүл үлэ саас бырааһынньыгынан бука барыгытын истинник эҕэрдэлээтэхпит буолуохтун. Дорогие якутяне, дорогие наши телезрители, желаем вам неиссякаемой энергии, силы духа, оптимизма и успехов во всех ваших начинаниях. На этом наш эфир подходит к концу. Дорогие телезрители, мы желаем вам крепкого здоровья, счастья и любви. С праздником! С 1 мая!